Dios Todopoderoso. Laga nos tur huntu kuminsá gradisié. Pasobra palabra di Dios ta bisa nos drenta den su kas ku akshon di grasia. Drenta, aleluya, dor di porta di su tèmpel ku akshon di gradisimentu. Pawòl Bondye di nou, rantre nan kay li, pase nan pòt tanp li, rantre nan tanp li ak yon aksyon de gras, yon aksyon de remèsiman. Aleluya. Nan moman sa, annou di Bondye mèsi, annou remèsye pou jou jodi a. Jodi a se jou Senyè. Laga nos gradisí Dios huntu. Aleluya. Pa e dia djawe. Yama Dios danki, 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 Señor Jesus. Danki, Tata, danki, mi Rei. Danki, Padre Selestial, Tata Santu, Dios de la gloria. Ta bo so por hasi, Padre Selestial, Dios mio. Señor, danki pa nos salú, Jehová. Danki, Tata, pa nos salbashon. Danki, mi Rei, pa e dia djawe, Padre. Danki, mi Rei, pa e forsa pa duna nos awe mainta aki, Tata. Un biaha mas, mi Rei, nos por a lanta, Dios de la gloria. Tata Santu, tuma direkshon awor aki, Padre. Nos ta den bo kas, Padre Selestial. Gradisí Dios awe mainta. Abo ku ta na kas, abo ku ta na trabou, na e momento aki, Dios bendishoná bo rikamente. Bo tambe, laga nos gradisí Dios huntu. Yama Dios danki, aleluya. Kisas bo ta riba kama, aleluya. Oh, bo ta sufriendo ku kualkier dolor, kualkier enfermedat, pero mientras tanto bo tin bida, bo tin salú, aleluya. Oh, salbashon ku ta mas grandi. Yama Dios danki pa esei, unda ku bo ta, kualkier pais. Yam'é danki awe mainta, pasobra nos Dios meresé, aleluya. Danki, Padre Selestial. Danki, mi Rei. Danki di antemano, aleluya, pa tur lokual, Padre amado, ku bo ta bai hasi. Dios Todopoderoso, Tata, bo palabra ta siña nos pa nos yama bo danki pa tur kos. O iglesia, yama Dios danki, aleluya, pa tur lokual ku el a hasi, tur lokual bo ta pasando, tur loke, aleluya, bo a pasa kaba, loke ku ta biniendo. Yam'é danki di antemano. Di Bondye mèsi davans. Di Bondye mèsi, aleluya. O kote ou ye maten an, se swa lakay ou nan travay, se swa sou kabann lakay ou, petèt ou malad, kwalke doulè ou genyen, nenpòt doulè ou genyen, di Bondye mèsi maten an, paske li ba ou sante, aleluya, li ba ou delivrans ki pi gwo ke tout bagay, di l mèsi maten an, aleluya. O, yama Dios danki, danki Padre Selestial, bo merese onra, bo merese gloria. Di Bondye mèsi pou sa l fè, di Bondye mèsi pou sa l deja fè, di Bondye mèsi pou sa l pral fè, paske pawòl Bondye di nou, remèsye li pou tout bagay, o, enkli eprèv ladan, inkluso prueba, aleluya, yam'e danki pa tur kos, danki Padre Selestial. Danki Jesus di Nazaret. Danki Spiritu Santu. Danki Tata pa e dia djawe. Danki Señor mi Rey, Padre Celestial, Dios mio. Nos no tin palabra, Jehová. Nos no tin manera pa deskribí e palabra aki, Padre Santu. Señor de la gloria, bo merese mas, bo merese mas, bo merese mas, bo merese honra, bo merese gloria. Abo so ta digno, abo so ta digno, abo so ta digno, Jehová, di tur honra i gloria, di tur alabansa al Señor de la gloria. Oh Dios de la gloria, Padre eterno, Dios mio, awe mainta, Padre Santu, Tata, nos ta probechá, Jehová, bo presensia, nos ta probechá, Jehová, bo presensia, bo gloria, bo ukshon, Padre Santu, pasobra ya bo ta akinan presente, ya bo t'ei kaba, Dios Todopoderoso, Jesus di Nazaret, bo t'ei kaba, aleluya, Spiritu Santu, bo ta den lugar aki kaba, Jehová, oh Dios mio, Padre Celestial, awe mainta, Tata, nos ta roga bo, Dios mio, mi ta roga, Padre Celestial, Tata, Kita, Dios mio, tur lokual ku no ta agradá bo, Jehová, Padre Santu, pa nos adorá bo den espíritu di bèrdat, Padre Selestial, o Dios di la gloria. Bo konosé nos bida, bo konosé, Padre Santu, lokual, Padre amado, ku ta biniendo. Bo konosé, Tata Santu, ya loke a loke ka pasa, Jehová di la gloria. Pero, Padre Santu, awe meinta, Padre, nos tin mester un bendishon, Jehová di la gloria. P'esei, Dios di la gloria, nos ta keda awe meinta, Tata, nos ta rogando bo, Padre Santu, klamando, Padre Selestial, pa un bendishon fresku awe meinta. Pasobra ayer a pasa, iglesia, ya ayer a pasa, legrisa ayer pase, ayer pase, aleluya. Oh, mande Bondye, pidi Dios awe meinta un bendishon pa awe meinta. Aleluya! Lokual Dios tin pa bo i pa mi, e tini pa awe meinta, e tini pa aworki, e tini pa aworki. Sa Bondye gen pou nou menm nan, sa Bondye gen pou gen pou mwen an, li gen pou nou maten an, li gen pou nou kounye la, aleluya. Pero nos tin ku habri nos boka, nos tin ku habri nos mes, habri bo kurason awe meinta, ku henter bo kurason, ku henter bo ser, aleluya. Ta sinsero ku bo Dios awe meinta, bisa Tata, ata mi aki awe meinta, Tata, bendishona mi awe meinta. O Dios di la gloria, Padre Santu, Dios mio, mi ta roga Padre Celestial, limpia airenan celestial, Dios mio, kita awe meinta tur impedimiento, kita awe meinta tur estorbo, kita awe meinta tur duda, awe meinta, awe meinta, awe meinta. Nos ta usa nos outoridat, e outoridat ku Dios a dona nos, aleluya. Us'el awe meinta pa reprende tur duda, pa reprende tur pensamiento negativo, den nomber di Jesus, aleluya. Utilize otorite ou maten an. Otorite ke Bondye ba ou a itilize l maten an pou reprimande tout dout, pou reprimande tout fatig, pou reprimande, alelouya, tout move panse negatif, alelouya. Reprimande l maten an, reprimande l, alelouya, remehita, remehita, remehita. Dios tine pa bo, Dios tine pa mi, alelouya. Ta nos tin ku bataya, ta nos tin ku sakrifika, alelouya. Dios Todopoderoso, Tata, nos ta pidi bo presensia, Padre, nos ta aserka bo trono di grasia, Jehová. O Dios mio, nos ta ofresé, Jehová de la gloria, nos kurpa manera un ofrenda bibu, Padre Santu, un sakrifisio riba bo altar, Padre Selestial. Wi, awe mehita, si, awe mehita, ofresé bo kurpa, ofresé bo ser, ofresé bo bida kompletamente manera un ofrenda bibu, aleluya, un sakrifisio bibu, aleluya, riba e altar, Dios Todopoderoso, awe mehita. O, alabansa al Señor, alabansa a Jesús, aleluya. Bringa, bringa awe mehita, bataya awe mehita, Dios tine pa bo awe mehita, no laga enemigo kite for di bo, pa kite Satan retirel nan menw, Bondye genyenl pou maten an, louvri bouch ou, batay maten alelouya, lite maten alelouya, goumen maten an pou pran benediksyon lan. Alelouya, alelouya, abo nan kas, abo nan kay, ban huntu ku mi, huntu ku mi, alelouya, bringa, batay awe mehita, tuma lokual ku ta di bo, alelouya, bisti e helmo, bisti e helmo di salbashon, alelouya, bisti armadura, bisti armadura awe mehita, bisti armadura awe mehita, reprende kualke duda ku ta bini den bo mente, reprende awe mehita, den nomber di Jesus, aleluya, bisa den bo palabra, aleluya, oh, segun bo palabra, segun Dios guia bo awe mehita, Dios Todopoderoso, den Cristo Jesus, mi ta mas ku vensedor, bisa awe mehita, oh, disa maten, nan nom Jezi, mwen plis ke venkè, o non de Jezi, mwen plis ke venkè, oh, aleluya, den nomber di Jesus, mi ta mas ku vensedor, aleluya. Palabra di Dios ta bèrdat. E úniko bèrdat, no tin otro bèrdat, aleluya. Dios de la gloria, Dios di misericordia, Tata, Dios, Dios Todopoderoso, awe mehita Padre Santo, tin hopi awe mehita Padre, ku tin deseo pa ta den bo kas, Padre Celestial, pero mi Rey, nan no por, Jehová de la gloria, pero Tata, nos ku ta aki den presente, Padre, bo misericordia, bo gracia, Padre Santo, p'esei Dios mio, nos ta probecha awe mehita, Padre, pa nos por ricibi, pa nos tuma lokual ku ta di nos awe mehita, oh iglesia, Aprovecha bo meita, iglesia, no bini djis pa bini aleluya, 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 pa bini sèlman pou vini, men vini maten an pou resevwa di Bondye ben mwen, di Señor ata mi aki, di Señor ata mi aki, aleluya. O santo, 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 aleluya. Kibra tur kadena, mi ta kibra tur kadena awe meita, bisa awe meita, mi ta kibra tur kadena, mi ta basha tur muraya awe meita, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus, aleluya, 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 kase tur shen maten, disa maten, map kase tur shen nan non Jezi, map kraze tout miraya maten, o non de Jezi, o non de Jezi, viktwa se pou mwen, den nomber di Jesus, victoria ta di mi, victoria ta di mi, aleluya. Oh Santo Jesus, aleluya, Satanas, bo no tin parte ni arte den sirbishi awe meinta, pasobra aki ta Dios Todopoderoso, aki ta e Tata, aki ta e Yu, aki ta Spiritu Santu. Satan, ou pa gen anyen awe nan sèvis sa maten an, paske Dye Bondye la, Bondye la, Bondye la, Jezi la, Sentespri Bondye la maten an, aleloucha. Oh, tin poder den e sangre di Jesus. Tin poder den e sangre di Jesus. Tin poder den e sangre di Jesus. Hay poder en la sangre de Jesus. Aleluya. Gen pouvwa dan le sang de Jezi. Gen pouvwa dan le sang de Jezi. Aleluya. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Bo no mester tin miedo awe meinta. Aleluya. Tin poder. Bo bisa tin poder. Tin poder den e sangre di Jesus. Tin poder den e sangre di Jesus. Aleluya. Aleluya. Ou pa bezwen pè maten an pou di gen pouvwa dan le sang de Jezi. Gen pouvwa dan le sang de Jezi. Aleluya. Aleluya, aleluya, oh Jesús di Nazaret, gracias, gracias p'e obra precioso, maraviyoso ku bo a hasi riba cruz di Calvario. Jesus di Nazaret, merci maten an pou travay, pou travay preche sa, oh gwo mirak sa ou fè sou le bwa di Calvè. Bo a derama bo sanger, bo sanger, e sanger precioso, e sanger ku ta kita tur mancha di piká, aleluya, le sang precieux de Jesus kap retire tur tach peche. Aleluya, aleluya. Oh, gloria a Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Poder en la sangre de Jesús, aleluya. Poder en la sangre de Jesús. Ave meita, Padre. Dios de la gloria, Tata. Toma control, Jehová. Oh, sí, Jesús de Nazaret. Servicio ave meita, Jehová, de mi presencia, de mi tata. Nos ta encomendá, nos ta entregá tur parti, cada parti di sirbishi awe mehita. Servicio matin, Papa, nu remeti na men, Bondye. Chak pati di sèvis sa maten papa nou mete nan prezans ou paske se pou ou menm Bondye sèvis la ye se ou menm ki mèt sèvis la abo ta don di sirvisha awe meita Padre Espiritu Santo bo ta don di sirvisha awe meita hasi lokual bo ke Padre Santo usa Padre Celestial kada un di bo yunan Padre Santo ku tin ku partisipa awe meita Padre oh Dios mio muy espesialmente Padre Celestial e palabra e mensahe Padre Tata mira bo sirbidor Dios mio Señor de la gloria abo ku konosé nesesidat di kada un di nos awe meita Abo sa, Dios mio, lokual bo pueblo tin mester. Abo sa, Padre Santu, kada un di bo yunan, Tata. Awe meita, Dios mio, ku ta nan kas, ku no por ta akinan presente, nan trabou, ku no por ta akinan presente. Tata, abo sa lokual nan tin mester, Padre Selestial. Usa bo sirbidor, Jehová. Inspira bo sirbidor, Padre Santu. Dun'el e palabra, dun'el e palabra, palabra di konsolashon, palabra di eksoltashon, palabra di enkurashamentu, Padre. O Dios mio, anima bo pueblo awe meita. Fortalece bo iglesia awe meita, Padre. Esnan kurason kibrá, Padre, ata bo aki, Jehová, ata bo aki, Padre Santu, pa yena, pa toka awe meita. Pero, Tata Santu, nos tambe ta kinan, mi tambe ta kinan, nos tambe ta kinan, bo iglesia kinan, Padre Santu, pa risibí forsa nobo. Risibí awe meita, risibí forsa nobo awe meita, risibí forsa awe meita, aleluya. Dios ta multipliká forsa for di esnan ku no tin nada, for di esnan ku no tin nada, E ta multipliká for di nada, for di nada, for di nada. Bondye ap miltipliye depi nan yen, depi nan zewo, l ap miltipliye fòs. Aleluya! Aleluya! Oh, gloria a Hesus! Un rato mas, iglesia. Un rato mas, iglesia. Un rato mas, iglesia. Alabansa al Señor. Alabansa a Jesús. Aleluya. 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 Prepara e altar. Prepara e altar. Prepara el hotel. Prepara el hotel. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Alabanza al Señor. Bendito sea Dios. Maravilloso Jesús. Glorificado sea Dios. Aleluya. No keda ketu, aleluya. Adora bo Dios den momento aki. Parete bouch fèmen. Adore Bondye maten an. Adore el este dia maten, aleluya. Adora Dios awe mehita. E ta aki den presente. E ta sperando riba bo adorashonnan. E ta sperando riba alabansa i alabansa, adorashon, aleluya. No ta di bo, no ta di mi, pero ta di nos Dios Todopoderoso. Pero ta nos ki tin ku ofresé. Ofresé awe mehita. Oh Santo Jesus. Aleluya. Sa ku bo ta aki nan Spiritu di Dios. Sí. Mi sa ku bo ta aki nan. Laga nos nan ta para mi rumannan. Nan pa ministrá. Sí, Señor. Na bo pueblo, Señor. Mi sa ku bo ta aki nan. Mi sa ku bo ta aki nan, Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta aki nan. Sa ku bo ta. Guia Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta akinan. Bo ta di nan Señor pa ministrá. Bo ta di nan Señor pa consolá. Bo ta di nan Señor pa ministrá. Bo ta di nan Señor pa consolá. Tur esnan ku tin mester di bo consolador. Aleluya. Sera bo wowonan, alsa bo man arumeita. Fèmen je w, leve men w ba tè a. Ni maske ku bo no ta sinti apsolutamente nada, pero pa fe sa ku Dios ta aki na arumeita. Menm si ou pa santi anyen, men pa lafwa konnen ke Bondye la maten a. Pasobra Dios su palabra ta bèrdat. Bo palabra ta e úniko bèrdat. Su palabra ta sí i amèn. Su palabra ta bisa nos, Kaminnan dos òf mas reuní den su nòmber, einan e ta presente. Dios no ta gaña. Dios no ta hende pa gaña. Su palabra, aleluya, ta bèrdat. Bondye di nan pawòl li kote de ou twa reyini nan non l, li la nan mitan n, aleluya. Maten an li la. Awe meinta te kinan presente. E ta kinan pa ministra. E ta kinan pa konsolá, aleluya. No ta importa lokual bo ta pasando. No ta importa lokual bo ta bo nesesidatnan, bo pruebanan, pero Dios awe meinta e t'ei pa konsolá bo, e t'ei pa renobá bo forsa, e t'ei pa lanta bo bek awe meinta, e t'ei pa sana bo awe meinta, e t'ei pa kibra kadena, e t'ei pa basha nan murayanan abou, e t'ei awe meinta pa bendishoná bo, e t'ei pa yena bo awe meinta. Sí, Jesús. Sí, Señor. Sí, Jesús. Sa ku bo ta aki nan, Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta aki nan. Ku bo ta aki nan, Spiritu di Dios. Mi sa ku bo ta aki nan. Bo ta aki nan pa ministrá na bo pueblo, Señor. Mi sa ku bo ta aki nan. Bo ta aki nan, Señor, pa ministrá. Bo ta aki nan, Señor, pa konsolá. Bo ta aki nan, Señor, pa ministrá. Bo ta aki nan, Señor, pa konsolá. Tur esnan ku tin mester di bo konsoladó. Bo tin mester di bo konsoladó. Bo tin mester di bo konsoladó. Aleluya. Aleluya. Maraviyoso Dios. Alabanza a Jesús. Bendito sea tu nombre, Señor. Bo ta grandi, mi Dios. Bo ta presioso, Padre. Danki, Padre Celestial. Danki, Jesús di Nazaret. Danki, Spiritu Santu. Ku bo ta aki nan presente awe meinta pa konsolá nos, Padre Santu. Pa sana nos, Dios mio. Pa bendishoná nos. O iglesia, Dios ta aki nan presente awe meinta pa sana bo, pa konsolá bo awe meinta, pa yena bo, pa fortalesé bo awe meinta. Alabanza al Señor. Danki, Jesús di Nazaret. Danki pa tur kos, mi Rei. Danki, Tata, di antemano pa lokual bo ta bai hasi awe meinta, Dios mio. Den nomber di Jesús. Amèn i amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba i na su nomber. Bon bini den kas di Dios awe meinta. Amèn. Alabansa Jesús. Awe meinta nos ta probechá pa saludá kada persona ku ta sintonisá nos awe meinta. Kualkier pais, kualkier isla ku bo ta, kisas bo ta na kas tambe pa ekis motibu bo no por ta akinan, tambe nos ta yama bo bon bini huntu ku nos den sirbishi awe meinta. Amèn. Alabansa al Señor. Pues, abri bo kurason awe meinta pa por risibí lokual Dios tin pa bo. Nos ta sigui awe meinta ku e siguiente parti awe meinta, ku ta lektura di e Palabra di Dios huntu ku nos hermana Maria Angela Oliana. Gloria a Jesus. Alabansa. Dios benshoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Mi laga nos abri nos palabra awe meinta den Promé di Samuel kapítulo tres. Nos ta bai lesa versíkulo tres te ku versíkulo dies. Aleluya. Promé di Samuel kapítulo tres, versíkulo tres te ku versíkulo dies. Gloria a Hesus. Promé di Samuel kapítulo tres, versíkulo tres te ku versíkulo dies. Gloria a Hesus. Alabansa, Señor. Maraviyoso, Señor. Gloria a Hesus. E palabra di Dios ta lesa den nomber di Tata, di Yu y su Santo Espíritu. Samuel estaba durmiendo en el templo de Jehová, donde estaba el arca de Dios, y antes que la lámpara de Dios fuese apagada, Jehová llamó a Moisés y él respondió: Heme aquí. Y corriendo luego a Elí, dijo: Heme aquí, ¿para qué me llamaste? Y Elí le dijo: Yo no he llamado, vuelve, acuéstate. Y él se volvió y se acostó. Y Jehová volvió a llamar otra vez a Samuel. Y levantándose Samuel vino a Elí y dijo, heme aquí, ¿para qué me has llamado? Y él me dijo, hijo mío, yo no he llamado, vuelve y acuéstate. Y Samuel no había conocido aún a Jehová, ni la palabra de Jehová le había sido revelada. Jehová pues llamó la tercera vez a Samuel, y él se levantó y vino a Elí y dijo, heme aquí, ¿para qué me has llamado? Entonces entendió Elí que Jehová llamaba al joven. Y dijo Elí a Samuel, ve y acuéstate, y si te, y si te llamare dirás, habla Jehová, porque tu siervo oye. Así fue Samuel y se acostó en su lugar. Y vino Jehová y se paró y llamó como las otras veces, Samuel, Samuel. Entonces Samuel dijo, habla porque tu siervo oye. Dios Tata, Señor, Señor, danki pa bo palabra, Señor Dios di gloria. Tata manera, Señor, bo a siña Samuel, Señor Dios di gloria, di distinguí. Ora bo ta yam'é, Señor, asina bo siña nos kada un, Señor Dios di gloria, pa distinguí bo bos, Señor. Ora bo ta yamando nos, ora bo ta tratando ku nos, Señor, pa buska bo presensia kada dia di nobo mas, pa por konosé bo di un manera mas profundo, Señor. Danki nos ta duna bo den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amén. Dios sigui bendiciona mi rumannan, nos ruman Axel cu nos. Gloria a Dios, alabansa al Señor. Amén. Laga nos ban sigui alaba, adora nos Dios mi rumannan. Awe meinta, aleluya. Esei ta e propósito principal cu nos ta aki den. Amén. Pasobra awe ta dia di Señor. Gloria a Jesus. Laga nos entrega, duna Dios tur locual ke merece. Alabansa a Jesus. Ban sigui canta mi rumannan hunto cu nos grupo Amistad awe meinta. Alabansa al Señor. Poderoso Dios, aleluya. Alabansa a Jesus. Laga nos hasi oracion, presenta Dios e alabansa na bo meita. Dios Tata, bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta maraviyoso, Señor. Padre Celestial, nos ta continua den bo presencia bo meita, Jehová. Señor, mira alabansanan, Padre Celestial. Mi ta roga bo, Dios mio, laga nan subi bo dilante, Padre Celestial, Dios mio. Manda nan un holo precioso, agradabel, Padre Celestial. O Dios mio, ta sacrificio di nos lepnan, Jehová, di nos boca, Padre Celestial, cu ta sali for di nos curason, Tata. O Dios, a omeita, Padre, tantu nos ta canta pa Bo, Dios di la gloria, Abo si por haci cosnan grandi, Padre. Sana a omeita, Dios di la gloria, kibra cadena, Padre Santo, basha muraya na Bo, Padre Celestial, bendiciona Bo iglesia, Padre Celestial. O Dios mio, Bo ta akinan presente a omeita pa ministra, pa bendiciona, o Dios mio, pa restaura, Jehová, pa soluciona cualkier dificultad, problema, Padre Santo. Bo ta omeita, Dios di la gloria, pa bendiciona, yena Bo iglesia, Señor, den nomber di Jesus. Amen y amen. Gloria a Jesús. Aleluya. Nos bai canta e primer canta ku ta bisa en el principio. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor, adoramos a Dios. Aleluya. Aleluya. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora voy a caminar, calles de oro, alegre por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, alegre En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios Se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Oh Jerusalén, qué bonita es, calle de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita es, calle de oro, mar de cristal. Por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, gloria a Dios, sí, calles de oro, mar de cristal, por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, por estas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, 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 calles de oro, mar de cristal. Aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Alabanza al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Cuando yo oro, aleluya. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, Alguien me toca. cuando yo oro, Alguien me toca. es la mano del Señor. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, Alguien me toca. es la mano del Señor. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, Alguien me toca. es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya. Es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya. Es la mano del Señor. Pendant d'a prié, pendant d'a prié, comme qui touche, pendant d'a prié, comme qui touche, pendant d'a prié, comme qui touche, mais ça c'est main de l'Éternel. Pendant d'a prié, pendant d'a prié, Gen yon men ki touche. Comme qui touche, Gen yon men ki touche. pendant d'a prié, Amen. comme qui touche, pendant d'a prié, Comme qui touche. c'est ça c'est main de l'Éternel. Ou bien bas. Pendant d'a prié, comme qui touche, pendant d'a prié, comme qui touche, pendant d'a prié, comme qui touche, et ça c'est main de l'Éternel. Gloire, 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 alléluia. Gloire, gloire, alléluia. Gloire, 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 alléluia. C'est la main de l'Éternel. Gloire, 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 alléluia. Gloire, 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 alléluia. Gloire, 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 alléluia. l'Éternel. Pandan m t ap priye. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Men sa se men de l'Éternel. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gon men ki touche m. Men sa se men de l'Éternel. Gloire, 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 alléluia. Gloire, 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 alléluia. Gloire, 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 alléluia. C'est la main de l'Éternel. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya. Gloria, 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 aleluya. Gloria, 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 aleluya. Es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya. Gloria, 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 aleluya. Gloria, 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 aleluya. Es la mano del Señor. Es la mano del Señor. Es la mano del Señor. C'est la main de l'Éternel. C'est la main de l'Éternel. C'est la main de l'Éternel. Es la mano. Es la mano del Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Alabanza al Señor. Mira una porcita, amén. Alabanza a Jesús. Alabanza a Dios, aleluya. Pandan m ap priye, gen yon men ki touche. Men sa se men de l'Éternel. Amèn. Ora mi tabata hasi orashon, tin un man ku a toka mi. E man ei ta man di Dios Todopoderoso. Alabanza al Señor. Bon bini den kas di Dios awe mainta. Alabanza al Señor. Un bia mas, Dios bendishoná mi rumannan rikamente. Dios bendishoná mi rumannan. Bo ta bon bini lugá aki. Amèn. Alabanza al Señor. Dios konosé e situashon ku bo ta pasando. E sa loke bo tin mester. Amèn. Alabanza a Jesús. Pues, no ta pa kasualidat bo ta aki awe mainta. Amèn. Nos ta aprovechá tambe pa saludá kada un di personanan ku ta sintonisá nos awe mainta. Kisas bo ta na kas awe mainta pa X motibu no por bini akinan, pero kaminda bo ta tambe Dios bendishoná bo rikamente. Amèn. Kualke pais, kualke isla, Dios bendishoná bo rikamente. Habri bo kurason awe mainta pa loke Dios tin pa bo risibí. Amèn. Pasobra kaminda bo ta, no ta importá kon leu, sea na Australia, na Italia, Fransia, unda ku bo ta na mundu, un bes pa tuma desishon, pa sintonisá, pa skucha e palabra di Dios, Dios lo bishitá bo awe mainta. Amèn. Alabanza a Jesús. Awe mainta nos tin dos bishitante, meimei di nos. Aleluya. E promé ta Evelyn Bernabera. Kuantu ta yama bon bini awe mainta na Evelyn? Gloria a Jesús. Aleluya. Evelyn por halsa man, por hisa man, pa tur por mira, por sa. Amèn. Evelyn awe mainta, ta aki den presente, e ta mama di Sarif. Amèn. Alabanza a Jesús. E ta bon bini awe mainta i el a disidí tuma desishon pa por risibí Dios su bendishon huntu ku nos awe mainta. E otro persona awe mainta ta Sarinka Bernabera. Amèn. Kuantu ta yama Bernabera bon bini awe mainta? Unda Sarinka ta? Unda Sarinka ta? Sarinka, unda ta? E no t'ei. E t'ei? Amèn. Alabanza a Jesús. Pues tambe ta yu di Evelyn Bernabera, significa ku ta ruman di Sarifa awe mainta. Amèn. Pues awe mainta e famianan aki, nan ta aki awe mainta, Dios sa loke nan tin mester, Dios sa loke nan ta pasando, pues Dios no ta laga boso bini por nada. Solamente habri boso kurason, famia Bernabera, pasobra Dios tin un bendishon grandísimo pa boso awe mainta. Amèn. Alabanza al Señor. Laga nos para mi rumannan, pa nos kanta e último kantika. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús. Poderoso Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús. Adoramos a Dios. Aleluya. Maravilloso Señor. Gloria a Dios. Bendito sea Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Continuamente en mí, continuamente en mí. Hay una fiesta, fiesta, Fiesta. Desde que Cristo yo conocí. Hay una fiesta, Fiesta, fiesta continuamente en mí, continuamente en mí. Hay una fiesta, fiesta, fiesta. Desde que Cristo yo conocí. Ese es el Cristo que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Ese es el Cristo que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Yo le alabaré, yo le alabaré, sirviendo Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Hay una fiesta, Fiesta, fiesta continuamente en mí, continuamente en mí. Hay una fiesta, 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 desde que Cristo yo yo conocí. Ese es el Cristo que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, Echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Ese es el Cristo que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, Echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Yo le alabaré. Yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré. Yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Ese es el Cristo Que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Ese es el Cristo Que yo predico, que no me canso de alabar. Que sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Yo le alabaré. Yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Alabá Dios, amèn. Dios ta akinan. Pa nos hisa nos man i alabá nos Dios, aleluya. Nos sabemos ku tin un fiesta den e lugá aki. Gloria na Dios. Ese es el Cristo Que yo predico, que no me canso de alabar. Sana a los enfermos, Echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Ese es el Cristo que yo predico, que no me canso de alabar. Sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, sirviéndole mejor. Aleluya, Jesús. Alabanza al Señor. Bendito sea Dios. Alabanza a Jesús. Maravilloso Señor. Gloria a Jesús, adora a Dios, Tan aleluya. precioso Jehová. Cristo vive. Aleluya. Alabanza al Señor. Bendito sea tu nombre, Jesús. Precioso Señor. Adora, adora, adora a tu Dios. Aleluya, Jesús. Aleluya. bendiga, mis hermanos. Abrimos nuestra palabra en esta mañana en Romanos capítulo 12. Dios bendishoná mi rumannan, nos ta habri nos Beibel awe mainta den Romanonan 12. Alabanza al Señor. Sigue adorando a tu Dios Sigui adorá bo Dios. mientras repartimos las clases. Amén. Los Mientras nos ta niños repartí e klasnan. pueden pasar a sus clases de manera ordenadamente. E mucha Alabanza al chikitu Señor. nan por pasa na nan klas na manera ordená. Alabanza a Jesús. Gloria al Señor. Romanos 12. Romanonan 12. Alabanza a Jesús. Y adorando a tu Dios. Cristo vive. Versículo 17. Versíkulo 17. Mis hermanos lo tienen. Mi rumannan tin'é. Alabanza a Jesús. Gloria al Señor. Sigue adorando al Dios vivo que reina y vive para siempre. Sigui adorá Dios bibu ku ta reina pa semper. Un feliz día del Padre a todos los padres que están aquí Un felis dia di tata pa tur e tatanan ku ta akinan. y los padres que nos están siguiendo también por las redes I sociales. pa tur e tatanan ku ta siguiendo nos via retnan sosial. Ojalá que todo el año sea Día del Padre, alabanza al Señor. Mare henter aña ta dia di tata. Amén, para recordar a los padres. ¿O no, hermano Pa Junior? kòrda riba e tatanan, òf no? Romanos 12, 17. Romanonan 12, versíkulo 17. Leemos la palabra de Dios en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Nos ta lesa e palabra di Dios den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. No pagáis a nadie mal por mal, procurad lo bueno delante de todos los hombres. Si es posible, en cuanto depende de vosotros, estad en paz con todos los hombres. Nunka paga malu ku malu na ningun hende. Respetá loke ta korekto den bista di tur hende. Si ta posibel, asina leu ku ta dependé di bo, di boso, sea na pas ku tur hende. Vamos a orar, hermanos. Hasi orashon, rumannan. Cierra tus ojos, levanta tus manos Sera bo wowo i alsa bo mannan. y pide a Dios que te hable en esta I mañana. pidi Dios papia ku bo awe mainta. Padre Celestial, Dios de gloria, Tata Selestial, Dios di te gloria. adoramos, Dios. Ta adorá bo, Dios. Te adoro, Dios. Ta adorá bo, Dios. En tu presencia estamos en esta Den bo mañana presensia nos ta akinan awe mainta. con un corazón abierto, Un Dios, kurason habrí, Dios. para recibir lo que usted tiene para nosotros. Pa risibí loke ku bo tin pa nos. Tú nos conoces, Dios, Abo konosé nos, que Dios. somos un pueblo que ama tu palabra. Nos ta un pueblo ku stima bo palabra. Háblanos en esta mañana, Papia nos awe mainta. que tu palabra, palabra salga con autoridad, Bo palabra sali ku outoridat. que tu palabra salga con Bo unción. palabra sali ku unshon. Espíritu Santo de Dios desciende sobre nuestras Spiritu vidas. Santu di Dios desendé riba nos bidanan. Necesitamos esa unción Nos mester di e unshon para predicar pa prediká y para recibir tu i pa palabra. risibí bo palabra. Unge nuestro entendimiento. Ungi nos komprendementu. Oh, nuestro espíritu sea unido contigo, Espíritu Nos Santo. spiritu, nos spiritu wòrdu uní ku abo, Spiritu Santu. Glorifícate en esta mañana. Glorifiká bo mes awe Habla mainta. nuestras vidas, Papia Dios, ku nos bidanan, de una Dios. manera muy especial. Di un manera hopi Te spesial. ruego, Espíritu Santo, Ta roga bo, Spiritu en Santu. esta mañana, Awe mainta. que tus dones sean operando en medio de nosotros. Bo donnan wòrdu operante awe mainta. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Nuestro Cristo vive. Nos Kristu ta biba. Él es grande y poderoso. E ta grandi i poderoso. Es santo. Amén. Y E ta santu. continuamos en esta mañana Nos ta kontinuá awe mainta. con el estudio de Romanos. E estudio di Romanonan. Amén. Estamos en el capítulo 12, Nos ta na kapítulo 12. un precioso capítulo donde Pablo comienza el capítulo diciendo a los hermanos, Un bunita kapítulo kaminda Pablo ta kuminsá bisando e rumannan. amén, que tienen que entregarse totalmente al Señor Ku nan mester entregá nan mes totalmente na Señor. para después ser usado por Dios. Pa despues wòrdu usá dor di Dios. Primero es la salvación, Pero na promé lugá ta salbashon, separación, separashon, santificación y santifikashon después viene el ministerio. i despues e ministerio ta bini. Hay gente que quiere saltar esos pasos. Tin hende ku ke bula e stapnan aki. Dios no tiene prisa. Dios no tin purá. Dios trata con nosotros, Dios ta trata ku nos. nos pasa por Ta pruebas pasa nos dor di pruebanan. para así obrar en nuestros corazones, Pa asina obra den nos kurason para nan. así nosotros poder soltar lo que hay que soltar, Asina nos por laga lòs nan lokual nos tin ku laga lòs. dejar crecer lo que hay que crecer Laga krese lokual ku tin ku krese. antes de usarnos. Promé ku e usa nos. Hay que arar la tierra primero que sembrar. Mester plug e tera promé ku Ku planta. Amén. No podemos sembrar entre espinos. Nos no por planta den sumpiñanan. No podemos sembrar en una tierra llena de piedras. Nos no por planta den un tera ku ta yen di piedra. Esa semilla se va a ahogar, no va a crecer bien. E simia ei lo bai hoga, e no lo bai krese bon. Por eso dice Dios a su pueblo, P'esei Dios ta bisa su pueblo, arad campo, limpiad el terreno de Lim- tu tierra de tu corazón. Limpia e tera di bo kurason. Amén, hermanos. Dedicarse a Dios completamente, Dediká nos mes kompletamente na Dios. cambiar nuestra forma de pensar, Kambia nos manera di pensa, leyendo la palabra de Dios, lesando e palabra di Dios, creyendo la palabra de Dios, keriendo e palabra di Dios. dejando que esta palabra, esta verdad nos purifique, Laga e palabra aki, e bèrdat aki purifiká dejando nos. que esta verdad nos liberte. Laga e bèrdat aki libertá nos. Amén. Y después viene el ministerio. I despues e ministerio ta bin. Después Dios nos puede usar. Despues Dios por usa nos. Amén, hermanos. Amèn, rumannan? No podemos salir de A e ir a Z. Nos no por sali for di A bai Z. Usted tiene que pasar por B, Mester pasa dor di B, por C, C, D. D. Si usted salta y va acá, Si bo salta bai bula bai K, K es K en español, creo que sí. sí. Usted tendrá que regresar Mester bai bèk. para E. Bai E, Amén, hermanos. sigui bai. Aquí en el 17, Aki na 17, después de haber explicado los ministerios, despues ku a splika e ministerionan, cómo podemos ser de bendición a Dios, kon nos por ta di bendishon pa Dios. dice allí, E ta bisa akinan. no pagáis a nadie mal por mal, procurad lo bueno delante de todos los hombres. Nunka paga malu ku malu na ningun hende. Respetá loke ta bon i kor, loke ta korekto den bista di tur hende. Amén, hermanos. Nosotros somos un pueblo perdonador, Nos ta un pueblo ku ta pordoná, que pordoná. siempre perdonamos. Semper nos ta pordoná. ¿Cuántas veces hay que perdonar, pastor? Kuantu bia mester pordoná, pastor? Amén. Así Pedro hizo la pregunta a Jesús. Esei ta e pregunta ku Pedro a hasi na Y Jesús Hesus. le dijo 70 veces I 7. Hesus a bis'é 70 bia 7. Siempre hay que perdonar. Semper mester En pordoná. el momento que usted no perdona, E momento ku abo no pordoná, ya comenzó a formarse una piedra en su tierra, en su terreno. ya un piedra a kuminsá forma den bo tereno. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Procurad lo bueno delante de todos los hombres y no pagáis mal por mal. Respetá loke ta korekto den bista di tur hende i no paga malu ku malu. Mira lo que dice en el 18. Wak kiko 18 ta bisa. Si es posible, en cuanto depende de vosotros, estad en paz con todos los hombres. Si ta posibel, asina leu ku ta dependé di boso, sea na pas ku tur hende. Amén, hermanos. Esto es una característica Esei ta un karakterístika que podemos tener. Amén. nos por tin, Si es posible. si ta posibel. Hay gente que son muy problemáticos, hermanos. Tin hende ku ta hopi problemátiko, rumannan. Aunque usted haga lo que haga, Hasi lokual ku bo ke hasi, siempre de cualquier cosa harán un problema. semper di kualke kos nan lo hasi un problema. Siempre tienen un problema. Semper nan tin un problema. Siempre están en contra. Semper nan ta kontra. Usted no puede hacer nada con esa gente. Bo no por hasi nada ku e hendenan Amén, ei. hermanos. Pero orar por ellos. Solamente hasi orashon pa Pero nan. si depende de usted, Paso si ta dependé di abo, si depende de usted, si ta dependé di bo, amén, haga paz con todos los hasi hombres. pas ku tur hende. Alabanza al Señor. Cristo vive. Kristu ta biba. Versículo 19 19. dice, no os venguéis vosotros mismos, amados míos, Nunka no venga boso mes, stimánan. sino dejad lugar a la ira de Dios, porque escrito está, mía es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Ma laga lugá pa e furia di Dios, pasobra ta pará skirbí, ta di mi vengansa ta, ami lo paga bèk, Señor ta bisa. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. No puede haber ese sentimiento en nuestro corazón, No por tin e sentimentu ei den nos kurason, el sentimiento de querer e vengarse. sentimentu di ke venga. Cuando hay ese sentimiento, Ora tin e sentimentu aki. ¿qué es vengar, hermanos? Kiko ta venga, rumannan? Usted quiere ver al otro mal. Bo ke mira esun otro malu. Usted quiere ver al otro fracasar. Bo ke mira esun otro frakasá. Alabanza al Señor. Amén. Usted se goza Abo ta gosa. cuando esa persona Ora e persona ei le pasa algo. algu pas'é. Tal vez no dice nada, Kisas bo no ta bisa nada, pero en su corazón pero den bo kurason está gozando. bo ta gosando. Entonces allí hay heridas, Entonces einan tin herida hay nan, amargura, tin amargura. tal vez algo que esa persona ha hecho a usted. Kisas algu ku e persona aki a hasi bo. Por eso usted quiere Ta p'esei vengarse. bo ke venga. Por eso usted quiere ver a esa persona mal. Ta p'esei bo ke mira e persona aki malu. Un corazón así Un kurason asina no es de Dios. no ta di Dios. Hay que perdonar. Mester pordoná. Y si te hirieron muy profundo, I si nan a heridá bo asina profundo, ayuna, ayuná, ora. hasi No hay orashon. ningún argumento, No tin ningun argumento, ninguna situación ningun para situashon odiar. pa Odia. El que pudo tener muchos argumentos para odiar Esun ku por tabatin hopi argumento pa odia, era Jesucristo, tabata Hesukristu. Que no hizo ningún mal, Ku no a hasi niun malu. Que sanó, Ku a sana. Libertó. A libertá. Amén, levantó muertos. El a lanta mortonan. Aún así, Ainda asina, le golpearon, nan a batié, le crucificaron, nan a le krusifik'é, mataron. Nan a mat'é. Él pudo tener muchos argumentos E por tabatin hopi argumento para nan. decir: Padre, mátalos. Pa bisa Tata, mata nan. Pero ¿qué dijo en la cruz? Pero kiko el a bisa riba krus? Padre, perdónalos. Tata, pordoná nan. No saben lo que están Nan haciendo. no sa kiko nan ta hasiendo. Este sentir que había en Cristo Jesús E sentimentu ku tabatin den Kristu Hesus ei, tiene que estar en ustedes mester ta también. den bosnan tambe. Siempre hay que perdonar. Semper mester pordoná. Si no, ese corazón no puede subir arriba. Paso e kurason ei no por subi ariba. Amén. Si hay esas cosas en tu corazón, Si tin e kosnan ei den bo kurason, no te dejan avanzar. no ta laga bo avansá. La lluvia no puede caer sobre tu vida. Awaseru no por kai riba bo bida. La unción no puede descender sobre tu vida. E unshon no por kai desendé riba bo bida. Y si usted no quiere abrirse I si bo no ke habri bo mes, para Dios sanar eso, pa Dios sana esei, usted va a ser un cristiano amargado. Lo bo bai ta un kristian amargá. Y ningún amargado entrará al I cielo. niun hende ku ta amargá lo drenta shelu. Amén, hermanos. Hay cristianos que están amargados, hermano. Tin kristiannan ku ta amargá, Si ruman. usted ve solamente su rostro, Si bo mira solamente nan kara, y no estoy hablando de gente fea, amén. no ta alabanza al papiando Señor. di hende mahos. Porque hay gente fea amargada y gente bonita amargado también. Tin hende mahos amargá, tin hende bunita tambe ¿O no, amargá. hermanos? No, ruman. Se refleja en el Bo rostro. kara ta reflehá esei. Cuando hay un corazón así, Ora tin un kurason lo asina. que hay dentro se Lo refleja. kual ku tin paden ta reflehá. Amén. Lo que usted habla es porque está Lo dentro. kual ku bo papia ta paso e ta aki den. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Amén, hermanos. Kuan- No os venguéis vosotros mismos, No venga boso mes. amados míos, Stimánan. sino dejad lugar a la ira de Dios. Ma laga lugá pa e furia di Dios. Amén, hermanos. Déjalo en las manos del Señor. Lag'é den man di Señor. A veces uno tiene que defenderse para no ser destruido. Tin bia bo tin ku defendé bo mes pa bo no wòrdu destruí. Hasta ahí alabanza al Sí, Señor. amén. Pero no vengues. Pero no venga. Deja la venganza al Señor. Laga e vengansa pa Señor. Déjala en la mano del Señor. Lag'é den man di Señor. Y si te hirieron profundo, clama a I Dios. si nan a heridá bo profundo, klama na Dios. Dios, no quiero sentir eso, Dios. Dios, mi no ke sinti e kos ei, Dios. Dios, yo quiero perdonar. Dios, mi ke pordoná. Dios, saca eso, Dios, Señor. saka e kos ei, Me Dios. hicieron mucho daño, Nan a hasi Dios. mi hopi daño, Pero Dios. yo los perdono. Pero mi ta pordoná nan. Igual que usted me ha perdonado. Meskos ku abo a pordoná mi. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Perdóname, Padre, mis pecados. Pordoná mi, Tata, mi pikánan. Igual que yo perdono a mis enemigos. Meskos ku mi ta pordoná mi enemigunan. ¿Cómo es el Padre nuestro? ¿Quién lo sabe? Padre Tata nuestro que ku estás ta en na los shelu. cielos. Santificado sea tu nombre. Sea bo nòmber sea santifiká. Venga a nosotros tu reino. Laga bo reino bini na nos. Hágase tu Bo voluntad boluntat sea hasí. aquí en la tierra como en el cielo. Na tera, meskos ku den shelu. Danos hoy el pan de cada día. Duna nos awe e nos pan di kada dia. Perdona nuestras ofensas, Pordoná nos nos debenan. como nosotros también perdonamos Meskos ku nos tambe ta pordoná. a los que nos ofenden. Nos debedornan. No nos dejes caer en No laga nos tentación. kai den tentashon. Líbranos del mal. Ma libra nos di malu. Amén. Amèn. Por esa parte, perdónanos nuestros pecados, Pero e parti di pordoná nos nos pikánan. igual Meskos que nosotros perdonamos. ku nos ta pordoná. Amén, hermanos. Pues Dios nos perdona Dios ta pordoná nos. de la medida que nosotros perdonamos. Di e midí ku nos ta pordoná. Alabanza a Jesús. Amén. Si usted perdona dos veces, Si bo pordoná dos bia, Dios te perdonará dos veces. Dios lo pordoná bo dos bia. Y nosotros fallamos cada día, I nos hermanos. ta faya kada dia, ruman. Entonces perdona, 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 Pues perdona. a pordoná, todos. pordoná, pordoná, pordoná. Amén, hermanos. Y a su nombre, Na su nòmber. porque escrito está: Paso ta pará skirbí. Mía es la venganza, Ta di mi e vengansa ta. yo pagaré, dice el Señor. Ami lo paga bèk, Señor ta bisa. Créeme, hermano, Kere mi, ruman. el que hace injusticia, Esun ku hasi inhustisia, Dios le pagará. Dios lo pag'é. Amén. Puede durar un año, Por dura un aña, puede durar dos, por dura dos. pero la mano de Dios le alcanzará. Pero e man di Dios lo alkans'é. Déjalo. Tal vez usted ya se olvidó. Pero kisas bo a lubidá de la maldad que esa persona te ha hecho. di maldat ku e persona a hasi bo. Pero allá arriba no olvida. Pero ayariba no ta lubidá. Alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Romanos 12, 20. Romanonan 2, 12, 20. 10, 2, 20. Sorry. Dice así. Ta bisa asina. Así que si tu enemigo tuviere hambre, Ma si bo enemigu tin hamber, dale de comer. dun'é di kome. Si tuviere sed, Si e tin set, dale de beber. dun'é di bebe. Pues haciendo esto, Pasobra hasiendo asina, ascuas de fuego amontonará sobre su cabeza. lo bo montoná karbon sendí riba su kabes. Amén, hermanos. Usted se imagina a alguien que te hace mal, Bo ta imaginá un hende ku hasi malu ku bo, usted lo recompensa. bo ta dun'é rekompensa. Usted le invita a salir. Bo ta invit'é pa bai sali. Usted le compra un helado. Bo ta kumpra un ice cream p'e. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Ascas de fuego montonará sobre su cabeza. Karbon sendí lo bo montoná riba su kabes. No seáis vencidos de lo malo, sino vence con el bien el mal. No laga mal, no la, no laga malu vense bo, ma vense, ma mas bien vense malu ku bon. Amén, hermanos. El malo nos acecha cada día. Lokual ta malu ta asechá nos kada dia. Amén. El diablo nos ataca cada día. Diabel ta ataká nos kada dia. Por circunstancias. Dor di sirkunstansianan. Gente que nos odia sin razón. Hendenan ku ta tin rabia riba nos sin ra, sin rason. Situaciones difíciles. Situashonnan difísil. Amén. Que nos quiere empujar Ku ke pusha nos a ser una persona diferente. pa nos ta un persona diferente. Amén. Pero tenemos que ser la persona que Dios quiere que nosotros Pero seamos. nos mester ta e persona ku Dios ke pa nos ta. Usted no es el producto de otros. Abo no ta e produkto di otro. ¿Me entienden? Bo ta komprondé mi? Hay gente que son productos de otros. Tin hende ku ta produkto di otro. Ah, ella no me saluda, E no ta kumindá mi? yo tampoco le Mi saludo. tampoko no ta kumind'é. Eres producto, depende de cómo ella reacciona, usted es. Bo ta produkto di dje, ta dependé kon e ta reakshoná, bo tambe ta. No somos así. Nos no ta asina. No me importa si me no saluda o no saluda, yo la saludo. No ta importá mi si e ta kumindá mi òf no, mi ta kumind'é tòg. Amén, hermanos. Porque así soy yo. Pasobra asina ami ta. Usted no me cambia. Abo no ta kambia mi. El que me cambia es Esun Dios. ku ta kambia mi ta Dios. Si usted habla mal de mí, le amo, le seguiré amando de la misma Bo papia manera. malu di mi, mi ta stima bo mesun, di mesun manera. Si no, mi vida, mi carácter depende de lo que usted hace. Sino mi karakter ta dependé di lokual ku abo ta hasi. No. No. No, No. su maldad no me va a tocar a mí. Su maldat lo no mishi ku mi. Me puede odiar, E por odia me mi, puede murmurar, e por murmurá puede riba hablar mi, mal de mí, por papia malu di decir mi, lo que quiera, bisa loke e ke, pero le seguiré amando igual. pero lo mi sigui stim'é meskos. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Eso es muy importante. Esei ta hopi importante. No, se- no ser vencido por el mal, No laga malu vense bo, pero sigue haciendo bien. pero sigui hasi bon. Hay gente que dice, yo voy de la iglesia Tin hende ta bisa mi ta bai fo'i porque iglesia. hablan de mí. Pasobra nan ta papia riba mi. Eres producto de ellos. Bo ta produkto di nan. Eres igual. Bo ta meskos. O no? Òf no? No tienes la capacidad de vencer eso. Bo no tin e kapasidat pa vense e kos ei. Hermanos, Rumannan, si alguien ah, me hace mal, si un hende hasi malu ku mi, ¿quién tiene que sentirse mal? ken mester sinti su mes malu? Él. E. Si usted habla mal de mí, Si bo papia malu di mi, ¿quién está cavando su camino al infierno? ken ta kobando su kaminda pa fièrnu? Él o yo. E òf ami? Él. E. ¿Por qué tengo que enojarme? Paso, pakiko ami tin ku rabia? Alabanza a Jesús. ¿O no? Òf no? Si él o ella quiere seguir condenándose, que, que sigue condenándose. Si e ke sigui kondená su mes, lag'é sigui kondená su mes. Si quiere seguir murmurando de mí, sigue. Si ke sigui murmurá di mi, lag'é. Sigue en tu reunión con el Sigui diablo, alabanza den bo al Señor. reunion ku diabel. Yo no voy a cambiar mi vida por eso. Ami no ta bai kambia mi bida O p'esei. no? Òf no? Si usted está murmurando, usted imagínese, el, el Señor está ahí, Si bo ta murmurando, bo ta kere ku Señor t'einan? es reunión de los demonios. Ta reunion di demoñonan. Siga usted. Sigui abo. Yo no voy a cambiar mi vida. Ami lo no bai kambia mi bida. Yo no voy a cambiar mi gozo. Mi no ta bai kambia mi Yo no goso. voy a que dejar quitar mi paz. No ta bai laga mi kita mi pas Si for usted mi. no me gusta a mí, Si bo gusta mi òf no. allá usted, porque yo sí le amo a usted. Bo kuenta, paso ami sí stima bo. Y yo le abrazo. I lo mi ta brasa bo. Y, y cuando le abrazo, me abraza. I ora ku mi bras'é, e ta brasa mi. No entiendo por qué este hombre me abraza. Mi no ta komprondé dikon e hòmber akí ta Porque yo brasa mi. te amo. Mi ta stima bo. El problema está en usted que no me ama. Problema ta den abo ku no stima mi. Para alabar al Señor. Alabá Señor. Amén, hermanos. Hay gente que deja que las influencias de afuera influencian su vida. Tin hende ta laga influensianan di pafó influensiá nan Y bida. se enojan. I nan ta Y no rabia. tienen paz. No tin, No voy más. Mi no ta bai mas. ¿Qué te ha hecho Dios? Kiko Dios a hasi No es Dios, es el hermano. No ta Dios, ta ruman. Vuelve en ti. Bin bei. Deja esa tontería. Laga e kos loko ei. Sirve a tu Dios. Sirbi bo Dios. Amén, hermanos. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? No seas vencido de lo malo, sino vence con el bien el mal. No laga malu vense bo, ma mas bien vense malu ku bon. Los cristianos, muy especial en esos tiempos, Kristiannan, spesialmente den e tempu ei, sufríamos persecución. nan tabata sufri per persekushon. Y nosotros también, amén. I nos tambe. En 1 de Pedro Den promé di Pedronan. 1. Promé di Pedro 1.6. 1,6. Vamos a 1 de Pedro 1.6. Nos bai na promé di Pedro 1,6. Cristo vive. Kristu ta biba. Son detalles importantes para nuestras vidas, Ta detayenan importante pa nos bida. para el avance de nuestras vidas. Pa e avanse di nos bida. Sigue perseverando, amén. Sigui perseverá. Hay gente que busca a Dios cuando las cosas están perepampen, Tin hende ta buska Dios solamente ora kosnan ta perepampen. ¿o no? Òf no? Y cuando las cosas no están perepampen, menguan I otra ora vez. kosnan no ta perepampen, nan ta mengua atrobe. Òf no, hermana Santa? Òf no, ruman. Cuando había solamente 50 lugares, Ora tabatin 50 lugá so, eh, eh. ¿o no? Y ahora que hay 88 lugares, Awor ku tin 88 lugá, ¿dónde están? don unda nan ta? Alabanza a Jesús. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Pastor, ¿por qué usted dice esas cosas? Pastor, dikon bo ta bisa e kosnan ei? Para tal vez vuelvan en sí Pa kisas nan por bin bei. y buscan la salvación de I verdad nan buska salbashon di bèrdat. y escapan de este I mundo nan skapa for di e mundu aki. porque Cristo viene ya. So Kristu ya ta na kaminda. Primero de Pedro 1:6. Promé di Pedro 1,6. Amén. En lo cual vosotros os alegráis, aunque ahora por un poco de tiempo, si es necesario, tengáis que ser afligidos en diversas pruebas. Den esaki boso ta regosihá grandemente, aunke ku awor pa un tempu kòrtiku, si ta nesesario, boso a wòrdu afligí pa medio di vários prueba. Amén, hermano. Diversas pruebas. Vários prueba. Las pruebas son de E Dios. pruebanan ta di Dios. Amén. La tentación es del diablo. E tentashon ta di diabel. Amén. Pero esas pruebas nos afligen. Pero e pruebanan, e pruebanan ei ta afligí nos. Siempre en la prueba, Semper den prueba, no en la tentación. no den tentashon. Amén. Tentación hay que reprenderlo, ¿no? Tentashon mester reprendé, òf no? ¿Quién sabe la diferencia entre prueba y tentación? Ken sa e diferensia entre prueba i tentashon? Amèn. Nadie. ¿Quién detrás, hermano Axel? Amén. Tentación, tentación viene de Satanás, prueba viene de Dios. Tentashon ta bini di Satanas, prueba ta bini di Dios. ¿Quieres añadir algo? ¿Cómo? No, no sé cómo fue. Hermana Valley. ¿No? Hermana Aida quiere añadir algo? La prueba nos acerca más a Dios. Prueba ta aserká nos mas na y La Dios. tentación nos aleja de Dios. Tentashon ta alehá nos di Dios. Amén. Elías quería dar un ejemplo. ¿Usted dijo? Tentación es lo cual. Tentación es. Él dice: tentación es lo cual que usted. En esas cosas usted falla. Lo cual usted pasa por. Usted falla en la tentación. Hermana, hermana Yamila, actor Tabita. Tentación, si usted cede, te deja caer en Tentashon, pecado. si bo Amén. sede, ta laga bo kai den piká. La prueba, si la pasas la prueba bien, recibirás bendición de Dios. Si bo pasa e prueba bon, bo ta haña bendishon di Dios. Hermano Héctor. Lo que vivimos día en día son las pruebas. Nos ta biba kada dia ta prueba. ¿Cómo? Si usted acerca a ella y deja seguir la corriente, puede caer en la tentación. Mata Vita. Amén. Amén. E, e, e tentashon, ta, diabel ta mand'é na bo bida pa destruí bo bida. En la tentación el diablo lo manda a tu vida para destruirte. Anto e prueba, Dios ta mand'é pa pa prueba nos, pa fortalesé nos, pa nos por krese den su kaminda. La prueba es para fortalecernos, para crecer en el camino de Dios. Amén, hermanos. Prueba nos tiene que acercar más a Dios. Prueba mester aserká nos mas na Dios. Y la tentación nos aleja más de Dios. E, ten, e tentashon ta alehá nos mas for di Dios. En la prueba tenemos que preguntar a Dios, Dios, ¿qué quieres enseñarme? ¿Qué me Den- estás enseñando? Den e prueba nos mester puntra Dios, Señor, kiko bo ke mustra mi, kiko bo ke ¿Qué siña es mi? tu voluntad? Kiko ta bo boluntat? En la tentación, Den tentashon, usted no puede preguntar a Dios si es su voluntad, hay que reprender. bo no mester puntra Dios si ta su boluntat, bo mester reprendé. ¿O no? Òf no? Si Dios te, usted está casado Si bo ta kasá, y viene una mujer ajena, i bin un muhé ajena, usted no tiene que orar y dice, Dios, ¿qué quieres que aprenda de esto? Bo no por hasi orashon, bisa Dios, kiko bo ke No. siña mi di esaki? Usted tiene que reprender eso Bo mester reprendé esei. en el nombre de Jesús. Nòmber di Hesus. Usted ve la diferencia, Bo ta mira e diferensia? pero cuando está pasando una prueba, Pero ora bo ta pasando dor algo un prueba, difícil, algu difísil. amén Dios. Amèn Dios. ¿Qué quieres enseñarme, Padre? Kiko bo ke siña mi Tal Tata? vez llorando en su dificultad, Kisas yorando den bo tal difikultat. vez llorando en su escarcedad, Kisas yorando den bo skarsedat. amén, pero preguntando a Dios, Pero bo ta puntra Dios. amén, Padre. Amèn, Tata. Enséñame. Siña mi. ¿Qué quieres enseñarme? Kiko bo ke siña mi? Dios no deja a nadie caer en adulterio para enseñarles nada. Dios no ta laga niun hende kai den adulterio pa siña nada. Dios no nos forma por medio de pecado. Dios no ta forma nos pa medio di piká. Amén, hermanos. Amén. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Pero pasamos por esas situaciones difíciles. Pero nos ta pasa dor e situashonnan difísil En aki. 1 de Pedro 2, versículo 11, Den promé di Pedro 2, versíkulo 11, dice la palabra de Dios. palabra di Dios ta bisa. Amados, Stimánan, yo os ruego como a extranjeros y peregrinos mi ta roga boso manera estranheronan, peregrinonan, estranheronan, que os abstengáis de los deseos carnales que batallan contra el alma, pa abstené boso di pashonnan karnal kualnan ta bringa kontra e alma. manteniendo buena vuestra manera de vivir entre los gentiles, Laga boso kondukta ta ekselente meimei di e paganonan, para que en lo que murmuran de vosotros como de malhechores glorifiquen a Dios en el día de la visitación al considerar vuestras buenas obras. Asina ku ora ku nan kalumniá boso komo malechor nan por pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá glorifiká Dios den e dia di bishitashon. Aquí Pedro habla a la iglesia Akinan Pedro ta papia na y iglesia. dice a los E ta cristianos bisa kristiannan que habrá batallas en la carne. ku lo bai tin bataya bataya den e karni. Abstengáis de los deseos carnales. Abstené boso mes di e, e deseonan karnal. No dar comida, no dar lugar a la carne. No duna kuminda, no duna lugá na e karni. Amén, hermanos. ¿Y cómo podemos dar lugar a la carne? I kon nos por duna lugá na e karni? Alabanza a Jesús. Ver lo que usted no tiene que ver. Wak, lokual ku bo no mester wak. Amén. Por sus ojos, Dor di bo wowonan, usted puede alimentar los deseos bo carnales. por alimentá bo deseonan karnal. La lámpara del cuerpo es el ojo. E lampi di e kurpa ta e wowo. Amén, hermanos. Y tú, si tu ojo fuere tinieblas, I si bo wowo ta skur, adentro también será todo tinieblas. paden tambe tur kos lo ta skur. Amén, hermano. Por eso dice, abstengáis Esei ta bisa abstené de esas di e cosas kosnan aki. que levanta el hombre viejo en usted. Ku ta lanta e hòmber bieu den bo. Porque usted tiene un hombre viejo. Pasobra bo tin un hende bieu. Amén. La hermana también tiene un hombre viejo dentro. Alabanza E al ruman Señor. tambe tin un hende bieu den dje. Alabanza a Jesús, que solo quiere hacer el mal. Solamente ke hasi malu. Pues por eso no tenemos que dar comida a ese hombre viejo. P'esei nos no mester duna e hende bieu ei kuminda. Por lo que vemos, Dor di lokual nos ta mira, por lo que escuchamos, dor di loke nos ta skucha, lugares que frecuentamos, lugánan ku nos ta bai, nos puede empezar el proceso de la tentación. por kuminsá e proseso di tentashon. Amén. Amén. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesús. Cristo vive. Kristu ta biba. Amén, hermanos. 1 Pedro 3, 14. Promé di Pedro 3, 4. Las redes sociales son una bendición. E retnan sosial ta di bendishon. Facebook, Facebook, YouTube YouTube. y todo eso es una bendición I tur eseinan ta bendishon. si usted lo usa apropiadamente. Si bo us'é korektamente. Si no lo usa apropiadamente, Si bo no us'é korektamente, es tu maldición. ta un maldishon Te e ta pa bo. esclaviza. Ta sklavisá bo. Esta cosa pequeña E kos chikitu ei, te puede esclavizar. e por sklavisá bo. Amén, hermanos. La Biblia dice, Beibel ta bisa, todo me es lícito, tur kos ta lísito, pero no todo me conviene. pero no ta tur kos ta kumbiní mi. Todo me es lícito, Tur kos ta lísito, pero no me dejo cautivar por nada. pero mi no ta laga mi wòrdu dominá di Si usted nada. se deja dominar por esto, Si bo laga bo mes wòrdu dominá pa esei, está cautivo a la voluntad de esto. lo bo ta presu dor di boluntat di esei. Es un teléfono, Ta un telefòn, pero puede transformarse en un instrumento del diablo Pero- en tus manos. e por transformá den un instrumènt di diabel den bo mannan. Amén, hermanos. 1 de Pedro 3:14. Promé di Pedro 3, 4, ¿Qué dice? kiko e ta bisa? Mas también, si alguna cosa padecéis por causa de la justicia, bienaventurados sois. Por tanto, no os amedrentéis por temor de ellos, ni os conturbéis. Ma maske boso mester sufri pa motibu di hustisia, boso ta bendishoná. I no tene miedu di nan intimidashon i no sea preokupá. Amén, hermanos. Sino santificad a Dios el Señor en vuestros corazones y estad siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre y reverencia ante todo el que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros. Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason i sea semper dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso, pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sin embargo, ku suavidat i reverensia. Amén, hermanos. Amén, hermano. Pues el cristiano pasa por pruebas. Pues e kristian ta pasa dor di El prueba. cristiano pasa por E tentaciones. kristian ta pasa dor di tentashon. Pero no podemos dejarnos ser vencido por Pero- el malo. Pero nos no por laga nos mes wòrdu vensí dor di e malu. Tenemos que vencer el, el mal haciendo el bien. Nos mester vense e malu hasiendo bon. Por eso Cristo Jesús, P'esei Kristu Hesus. alabanza al Señor, amén. Cuando le dieron una mejilla, Ora nan a dal e na su banda di kara. él dijo, hay que devolver el otro El a bisa también. mester duna otro banda Amén. tambe. Alabanza a Jesús. No pagar mal con mal. No paga malu ku malu. Alabanza a Jesús. Versículo 22 dice, Versíkulo 22 ta bisa. quien habiendo subido al cielo está a la diestra de Dios y a él están sujetos ángeles, autoridades y potestades. A Romanos 12, 22. Ah, sorry. Adam Roma- Roma- amén. Romanos 12, 21. Ya lo hemos leído. Capítulo 13. Kapítulo 13. Vamos a comenzar con capítulo 13. Nos ta bai kuminsá ku kapítulo Si no hay 13. preguntas. Si no tin pregunta. En todo Jesús nos dio ejemplo, ¿no, hermanos? Den tur kos Hesus a duna nos ehèmpel, òf En no, todo ruman? Jesús nos es un modelo. Den tur kos Hesus ta un modelo pa nos. La respuesta normal del ser humano es voy a tomar represalia. E respuesta normal di ser humano tambe ta bai tuma vengansa. Amén, hermanos. A veces hay cristianos que caen en esas cosas. Tin bia tin kristiannan tambe ta kai den A kos. veces hay ministros de Dios que caen en esas Tin bia cosas. tin minister di Dios tambe ta kai den Pero los kos. cristianos están llamados a servir Pero e kristiannan ta wòrdu yamá pa y a sirbi i ministrar pa ministrá. la gracia de Dios a un mundo perdido. E grasia di Dios, ministrá e grasia di Dios na un mundu pèrdí. Jesús es nuestro modelo, nuestro ejemplo. Hesus ta nos ehèmpel. Podemos hacer todo lo que Jesús hizo o no. Nos por hasi tur lokual ku Hesus a hasi. ¿Se puede? Por? Amèn. Amén. Nunca podemos decir porque Él era Dios. Nunka nos no por bisa pasó e tabata Dios. ¿Por qué no? Dikon no? ¿Cómo? Él no usó su poder como Dios. E no a usa su poder komo Dios. ¿Pero qué usó entonces? Kiko el a usa anto? ¿Cómo? ¿Cuál autoridad? Kua outoridat? ¿De Dios? Hermana, ¿cómo? ¿Pero cómo? Aleluya. ¿Dónde vino su fuerza? Di unda su forsa a bini. Del Espíritu Santo. Amèn. Spiritu Santu. Él hizo todo El a hasi tur kos. bajo la unción del Espíritu Santo, Bou di unshon di Spiritu Santu. que también es Dios. Ku tambe ta Dios. Amén. Amèn. Era 100% hombre, Tabata 100% hende. era 100% Dios. Tabata 100% Pero Dios. todo lo que hizo, Pero tur lokual ku el a hasi, poder del Espíritu Santo. ku poder di Spiritu Santu. Cuando él comenzó a ministrar Dice Mateo capítulo 4, El a, dia ora el a kuminsá ministrá, Mateo kapítulo 4 ta la bisa, unción del Espíritu Santo, el Espíritu Santo está sobre mí. El a bisa, E Spiritu Santu ta riba mi. Me ha ungido para... El a ungi mi pa. Amén, hermanos. Porque si él hubiera estado aquí en la tierra como Dios, Paso si e lo tabata aki na tera manera Dios, dice, naturalmente Cristo, lo bo lo bisa nan di mes no Cristo. tú eres Dios. Abo ta Dios. Por eso venciste. P'esei bo por a vense. Amén. Pero él vino acá como hombre. Pero el a bin akinan komo hende. Nació como ser humano. El a nase komo ser humano. Alabanza al Señor. Y pasó toda su vida aquí en la tierra como ser humano. El a biba henter su bida aki na tera komo ser humano. Pero obró y hizo todo bajo la unción del Espíritu Santo. El a hasi tur su obranan bou di unshon di Spiritu Santu. Para así usted poder tomar ejemplo de él. Asina abo por tuma ehèmpel riba dje. Porque la misma gloria del Espíritu Santo que Jesús tuvo E mesun gloria ku di Spiritu Santu ku Hesus tabatin, es para usted y mi persona e ta también. pa abo i ami tambe. Podemos llenarnos de Nos Dios. por yena nos mes di Dios. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Vamos a Romanos capítulo 13. Nos ta bai na Romanonan kapítulo 13. Sigue alabando a Dios en esta Sigui mañana. alabá Dios awe mainta. Alabanza a Jesús. Romanos capítulo 13. Del versículo 1 al versículo 7, For di versíkulo 1 te ku versíkulo 7. vamos a ver la relación de la iglesia con el Estado. Nos ta bai mira e relashon di iglesia ku Estado. Amén. Es un asunto un poquito controversial. Ta un asuntu un tiki kontroversial. ¿Qué actitud tenemos que tener ante nuestras autoridades? Ki aktitut nos mester tin dilanti nos outoridat? Ante el gobierno. Dilanti gobièrnu. Hemos visto que en este tiempo de coronavirus, Nos a mira den e tempu aki di coronavirus. cuánta gente atacaba al gobernador. Kuantu hende tabata ataká gezaghebber Amén, por las decisiones que él tomaba o no. pa e desishonnan ku e tabata tuma, sí òf no. Pero ¿qué tiene que ser la actitud de la iglesia? Pero kiko e aktitut di iglesia mester ta? Vamos a ver en la palabra de Dios. Nos ta bai mira den palabra di Dios. Amén. Israel luchó bajo varios imperios mundiales. Israel a lucha bou di diferente imperionan Mundial. mundial. Y en el Nuevo Testamento Den Tèstamènt Nobo, estaban bajo el yugo de Roma. nan tabata bou di e esklabitut di Roma. ¿Cómo debe la iglesia relacionarse con los gobiernos impíos? Kon e iglesia mester relashoná su mes ku e gobièrnunan impio. Jesús una vez tocó este punto. Hesus un bia a toka e punto aki. En Mateo 22, 21. Den Mateo 22, 1. Cuando le hicieron la pregunta, Ora nan a hasié e pregunta. ¿hay que pagar impuesto a César? Mester paga belasting na César? Él dijo, dame una moneda. El a bisa mi duna mi un muntje, un moneda. Y le dieron una moneda I nan a dun'é un moneda. y dijo, ¿quién está ahí? El a bisa ken ta einan. Dijo, César. Nan a bisa César. Él dijo, da a César lo que es de El a bisa César duna César lokual ta di César. y da a Dios lo que es de Dios. I duna Dios lokual ta di Dios. Eso es muy importante. Esei ta hermanos. hopi importante, Hay ruman. que respetar las autoridades. Mester respetá outoridatnan. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Hay gente que no le gusta pagar impuestos. Tin hende ku no ta gusta paga belasting. Eso es malo. Esei ta malu. Eso es pecado. Esei ta piká. El no pagar impuestos. No paga belasting. Alabanza a Jesús para siempre. Amén, hermanos. Hay pastores que ponen un salario muy bajito. Tin hende ta pone, tin pastor, Pastores. tin pastor ta pone un salario asina abou Amén, oficialmente. ofisialmente. Pero su salario es mucho más. Pero nan salario ta hopi mas. Inoficialmente. Para Inofisialmente. no pagar impuestos. Pa nan no paga belasting. Ladrones. Ladronnan. ¿O no? Òf no? Sino porque en No. ningún país paga tanto impuesto. No, pasó ningun pais no ta paga tantu belasting. Vete al país que no paga impuesto entonces. Bai na pais ku no ta paga belasting. Es Anto, la ley, hay que obedecer la ley de ta Dios. lei i mester obedesé lei di Dios. Amén, hermanos. Amèn. Los que tienen negocio aquí, Esnan ku tin negoshi akinan, hay que pagar impuestos mester paga belasting. correctamente. Korektamente. Amén, hermanos. Y solamente Dios, si usted sabe, si usted metió el 100 aquí y no pagó impuestos sobre ese 100, I solamente Dios i abo sa si b'a kohe e 100 hink'é akinan i bo no a paga belasting riba hay que e 100. pagar el impuesto. Un buen cristiano paga su impuesto. Mester paga belasting. Un bon kristian ta paga belasting. ¿O no, hermanos? No, ruman. Da a César lo que es de César Duna César lokual ta di César. y da a Dios lo que es de Dios. I duna Dios lokual ta di Dios. ¿Por qué, hermanos? Dikon, ruman. El gobierno es una institución ordenada por Dios E gobièrnu ta un institushon ordená di Dios. para beneficio Pa del ser humano. Pa benefisio di ser humano. Pero Pero Puede ser corrompida también. Hay gobiernos e corrompidos. por ta korumpí tambe, tin gobièrnunan korupto. Amén. Y no ejerce su función apropiada. No ta ehersé nan funshon korektamente. Y Pablo en estos I versículos Pablo den e versíkulonan aki va a hablar tocante estos temas. ta bai papia tokante e temanan aki. Amén, hermanos. Ese gobierno que Pablo dice que es de Dios, E gobièrnu ku Pablo ta bisa ta di Dios, ese mismo gobierno e mesun gobièrnu ei mató a nuestro Señor Jesucristo. a mata nos Señor Jesucristo. O no, lo crucificó Òf no, nan a krusifik'é en un juicio den injusto. un huisio inhustu. ¿Qué tiene que ser nuestra actitud, hermanos? Kon nos aktitut mester ta, rumannan? Ese mismo gobierno del cual Pablo dice que hay que E someterse, mesun gobièrnu ei ku Pablo ta bisa mester someté nos mes na dje, mató a Pedro, a mata Pedro, mató a Pablo. a mata Pablo. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Vamos a ver lo que nos dice la palabra de Dios. Ban wak kiko e palabra di Dios ta bisa nos. Versículo 1 de Romanos 13. ¿Qué dice? Romanonan 13, versíkulo 1, kiko e ta bisa? Sométase toda persona a las autoridades superiores, Laga tur hende someté nan mes na e outoridatnan ku ta goberná. porque no hay autoridad sino de parte de Dios. Pasobra no tin outoridat ku no ta di Dios. Y las que hay por Dios han sido establecidas. Esnan ku ta eksistí ta Dios a establesé nan. Está diciendo aquí que Dios permite cada gobierno. Ta bisa akinan ku ta Dios ta permití kada un gobièrnu. Si es un pueblo que busca a Dios, Si ta un pueblo ku ta buska Dios, Dios le dará un gobierno Dios lo duna nan un para su gobièrnu bendición. pa nan bendishon. Pero si es un pueblo idólatra, Pero si nan ta un pueblo ku ta idolatrá, Dios permitirá Dios lo permití un gobierno un gobierno conforme su idolatría. konforme nan idolatria. Para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. En Daniel, Na Daniel, Daniel capítulo 2, Daniel kapítulo 2, vamos ahí, hermanos. ban einan rumannan. De Dios todo poder, Tur poder ta di Dios. a Él toda la gloria. Na E tur e gloria. Alaba a Dios conmigo en esta mañana. Alabá Dios ku mi awe mainta. Daniel capítulo 2. Daniel kapítulo 2. Amén. Esto me viene a mi mente ahora, alabanza al Esaki Señor. ta bin na mi mente awor aki. Cuando Nabucodonosor tuvo un sueño Ora Nabucodonosor tabatin un y soño, nadie lo podía interpretar, i niun hende por a interpret'é. y Daniel, Dios le reveló a Daniel ese sueño. I Dios a revelá Daniel e soño aki. Amén. El versículo 19. Versíkulo 19. Alabanza a Jesús. Dice, entonces el secreto fue revelado a Daniel en visión de noche, por lo cual bendijo Daniel al Dios de los cielos. E ora ei e ministro a wòrdu revelá, e misterio a wòrdu revelá na Daniel den un vishon di anochi. E ora ei Daniel a bendishoná e Dios di shelu. Daniel 2:20. Daniel 2, 20. Y Daniel habló y dijo, I Daniel a kontestá i a bisa, sea bendito el nombre de Dios de siglos en siglos, porque suyos son el poder y la sabiduría. Laga e nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje. Escucha bien, Skucha bon. Él muda los tiempos y las edades. E ta kambia, e ta esun ku ta kambia e tempunan i épokanan. Quita reyes y pone reyes. E ta kita reinan i ta pone reinan. Da la sabiduría a los sabios y la ciencia a los entendidos. E ta duna sabiduria na e sabionan i konosementu na e hòmbernan di komprondementu. Él revela lo profundo y lo escondido, conoce lo que está en tinieblas y con él mora la luz. Ta e ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí, i sa kiko tin den skuridat i e lus ta biba serka dje. ¿Qué él dice allí? Kiko e ta bisa einan? Él muda los tiempos E ta muda e tempunan y las edades. i e épokanan. Él quita reyes Ta e ta kita y reinan pone i reyes. ta pone reinan. Dios tiene todo bajo control. Dios tin tur kos bou di kontròl. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Mira lo que dice Wak kiko e ta bisa? en el versículo Gloria na Dios. Aleluya. Versículo 26. 26. Respondiendo el rey y dijo a Daniel, Rei a kontestá i a bisa Daniel, al cual llamaban Belsasar, kende su nòmber tabata Belsasar, ¿podrás tú hacerme conocer el sueño que vi y su interpretación? Bo por bisa mi e soño ku mi a mira i su interpretashon? Amén. Aquí Daniel lo corrige. Akinan Daniel ta korigié. Daniel respondió delante del rey diciendo, Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa. el misterio que el rey demanda, ni sabios, ni astrólogos, ni magos, ni adivinos lo pueden revelar al rey. Pa loke ta e misterio di kual rei ta puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni mago, ni adivinadó no por kontestá rei esei. Pero hay un Dios en los cielos, Sinembargo, tin un Dios den shelu el cual revela los misterios, revela los misterios. Ku ta revelá misterio. Pues Dios pone reyes, ah, Dios quita reyes. Dios ta pone rei i ta kita reinan. Dios permite un gobierno, Dios Dios- permite otro gobierno. Dios ta permití un gobièrnu i ta permití otro gobièrnu. Amén. Por eso dice, sométase toda persona a las autoridades superiores. P'esei e ta bisa someté na tur outoridatnan. Amén. Porque no hay autoridad sino de parte de Dios. Pasobra no tin outoridat sino ta di parti di Dios. Y las que hay por Dios han sido establecidas. I esnan ku ta eksistí, ta Dios a establesé nan. Amén, hermanos. Dios es soberano. Dios ta soberano. Alabanza a Jesús. Y vamos a ver el versículo 2, Nos ta bai mira den versíkulo 2. cómo Dios dice Kon Dios ta bisa, que la rebelión injustificada contra el gobierno e rebelion inhustifiká kontra gobièrnu, es rebelión contra Dios. ta rebelion kontra Dios. Amén, hermanos. En esta temporada de virus, Den e temporada aki di vírùs, amén, yo buscaba para saber lo que decidía ese grupo de el gobernador y su grupo, mi tabata buska pa sa kiko e grupo ei di gobernador i su grupo tabata bisa, pero nunca públicamente usted no, ve, no vio una crítica mía, pero nunka públikamente bo no ta mira un, un krítika di mi. porque están establecidos por Dios. Pasobra nan a wòrdu establesí En dor di momentos Dios. difíciles hay que orar por los líderes y no criticarlos. Den momentonan difísil mester hasi orashon pa e lidernan i no kritiká nan. Líderes buenos son aquellos que atreven a tomar decisiones aunque no, sab- no saben si sería la mejor decisión. Lidernan bon ta esunnan ku ta tuma desishon aunke nan sa, Aunque no saben aunke nan no sa que sería la mejor decisión. ku lo ta e mihó desishon. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. No son Dios. Nan no ta Dios. No conocen el efecto de sus medidas. Nan no konosé e efekto di nan medidanan. Pero se atreven a dar liderazgo. Pero nan ta durf di duna liderazgo Amén. A un grupo. na un grupo O a un país. Òf un pais. Hay que orar por ellos. Mester hasi orashon pa Que nan. Dios les ilumine. Pa Dios iluminá Que nan. Dios los guíe. Dios guia nan. Rebelar contra ellos Si bo rebelá kontra nan, les da un peor trabajo. No. bo ta duna nan trabou mas pió. Estás rebelando contra Dios. Bo ta rebelando kontra Dios Mira lo que dice el tambe. versículo 2. Kiko 2 ta bisa. De modo que, Romanos 13, 2. Romanonan 13, 2. De modo que quien se opone a la autoridad a lo establecido por a lo establecido por Dios res- de modo que quien se opone a la autoridad a lo establecido por Dios resiste y a los que resisten acaerán condenación para sí mismos. P'esei, esun ku resistí outoridat a oponé e ordenansa di Dios. I esnan ku oponé lo risibí kondenashon riba nan mes. Usted ve cuán delicado es. Bo ta mira kon delikado ta. Por eso usted jamás me verá a mí P'esei nunka lo bo lo no mira ami en una marcha de protesta. den un marcha pa protestá. El cristiano no, eh, no, no está en marcha de protesta. E kristian no ta partisipá den marcha di protesta. Amén. Cuando en el trabajo están de huelga, Ora na trabou nan ta di huelga, el Hijo de Dios no está de huelga. e Yu di Dios no ta huelga. Alabanza al Señor. Ah, no. Òf no? Él queda ahí, E ta keda einan. aunque le van a quitar 12.5% de su salario, Aunke nan bai kita 2.5 for di su salario, él tampoco no sabe cómo va a ser, e tampoko sa kon e ta bai hasi. pero él tiene un Dios. Pero e tin un Dios. Amén. Amèn. No se une al grupo, No ta uni su mes na e grupo, se queda trabajando. e ta keda trankil i traha. Aunque sus colegas lo critiquen, Aunke su koleganan kritik'é, le digan que es fariseo, ta bis'é ku e ta un fariseo, pero confiamos a pero nos ta Dios. konfia Dios. Amén, hermanos. Si usted va en ese huelga, Si bo bai huntu ku den huelga, usted está esperando algo de ellos, de ese gobierno. Esei ke men ku bo ta esperando algu di e gobièrnu. Yo, mi futuro no está en las manos del gobierno, mi futuro está en las manos del Dios Ami, vivo. ami mi futuro no ta den man di ningun gobièrnu, mi futuro ta den man di Dios bibu. Si me dan la posibilidad de escoger, escojo. Si nan duna mi posibilidat pa skohe, mi ta skohe. ¿O no, hermanos? No, rumannan. Pero cuando la mayoría escogió, me someto. Pero ora ku mayoria skohe, mi ta someté mi mes. Amén. Yo no escogí por las directo para Holanda, pero la mayoría escogió, someto a eso. Ami no a skohe pa laso direkto pa Hulanda, pero mayoria a skohe, wèl, mi ta someté mi mes. Amén. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Porque Dios lo permite. Pasobra Dios ta Bueno, permití. para alabar al Señor. Versículo 3. Versíkulo 3. Dice, porque los magistrados no están para infundir temor al que hace el bien, sino al malo. Pasobra gobernante, gobernantenan no ta un kousa di temor pa esnan ku ta hasi bon, sino pa esnan ku ta hasi malu. Amén, hermanos. Los ladrones tienen que temer al gobierno. E ladronnan mester tin miedu di gobièrnu. Los que hacen mal, Esnan ku ta hasi malu, los que no obedecen. esnan ku no ta Si obedesé, usted obedece a la ley terrenal, si bo ta obedesé e lei terenal, por 99% te irá bien. 99% lo bai bo bon. ¿Quieres pues no temer la autoridad? Bo kier ta sin temor pa outoridat? Haz lo bueno Hasi loke ta bon, y tendrás alabanza de ello. i lo bo risibí e elogio for di nan. La For di nación dje. judía E nashon hudiu rebeló contra Roma a rebelá kontra Roma en dos guerras costosas, dice la historia. den dos gueranan hopi kostoso, historia ta bisa. Amén, trayendo juicio sobre sí mismo. Nan a trese huisio riba nan mes. Y más de 1 millón de personas I murieron. mas di un mion di persona a muri. Amén, hermanos. El gobierno es ordenado por E Dios gobièrnu ta wòrdu ordená dor di Dios para recompensar el bien pa rekompensá lokual ta bon y castigar el mal. i kastigá lokual ta malu. Alabanza al Señor. Para crear un ambiente de paz para los que obedecen. Pa krea un ambiente di pas pa esnan ku ta obedesé. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? El gobierno que premia el mal E gobièrnu ku ta premia e malu, y castiga el bien ta kastigá lokual ta bon, no va a sobrevivir. lo no bai sobreviví. Depende del pueblo que hay ahí. Dependé di e pueblo ku ta einan. Amén, hermanos. Amén, hermano. Si un pueblo se humilla y clama a Dios, Si un pueblo humillá su mes i klama na Dios, Dios le cambiará de gobierno. Dios lo kambia nan, kambia nan gobièrnu. Amén, hermano. ¿Cuál para alabar al Señor? Vamos a Proverbios 29, 12. Awor nos bai na Proverbionan 19, 29, 12. 29, 12. Proverbios 29, 12. Proverbionan 29, 12. Cristo vive. Kristu ta biba. Alabanza a Jesús. 29, 12. ¿Qué dice? 29, 12, kiko e ta bisa? Si un gobernante Si un gobernante atiende la palabra mentirosa, paga todos sus servidores serán impíos. Si un gobernante paga atenshon na mentira, tur su sirbidónan ta bira malbado. Y su día también llegará. I su dia tambe lo yega. Dios dice en su palabra Dios ta bisa den su palabra que Nabucodonosor era su siervo. ku Nabucodonosor, Nabucodonosor tabata su sirbidó. Él usó a Nabucodonosor. El a usa Nabucodonosor. Él permitió a su pueblo estar preso 70 años bajo Babilonia. El a permití su pueblo ta 70 aña prezu bou di Babilonia. Era la disciplina para Israel. Tabata disiplina pa Israel. Israel tenía que haber sometido a Babilonia Israel mester a someté nan mes na Babilonia. su templo y todo hubiera quedado intacto. E ora ei nan tèmpel i tur kos lo a keda meskos. Y después de 70 años hubieran regresado. I despues di 70 aña nan lo a bai bèk. Pero no escucharon al profeta Jeremías. Pero no a skucha e profeta No Jeremías. escucharon cuando Dios le estaba hablando. No a skucha ora ku Dios tabata papiando Que ku nan. por su desobediencia Dor di nan desobedensia, es Dios quien le está sacando de la tierra. ta Dios ta esun ku ta sakando nan for di e tera. Tenían que obedecer Nan mester a y obedesé permitir Nabucodonosor llevarlos presos. i permití Nabucodonosor hiba nan prezu. Es algo terrible. Ta algu teribel. Imagínense. Imaginá bo mes. Imagínense si Maduro viene a ocuparnos. Imaginá bo mes si Maduro bin okupá akinan. Alabanza a Jesús. Aleluya. ¿O no? Òf no? ¿No será algo difícil? Ta, no ta algu difísil? Ni con su país puede ahora viene también a ocuparnos. Ni ku su pais no por awor ku ta bin akinan bin okupá. Yo creo que mucha gente va a pelear. Mi ta kere hopi hende lo bai bringa Casi esei. yo mismo. Ami mes lo bisa. No es algo fácil. No ta algu fásil. Lo que pasó a ese pueblo no es algo fácil. Pa e Amén. pueblo ei no ta algu fásil. Pero Dios le dijo a ellos, Pero Dios a bisa nan. ustedes pecaron, Boso a kometé piká. ustedes fallaron. Boso a faya. Como Dios de justicia, I e Dios di hustisia. como Dios de justicia, Komo un Dios di les hustisia. tengo que castigar. Mi tin ku kastigá boso. Pero soy misericordioso. Pero mi ta miserikordioso. Mi castigo es Mi kastigu ta que todo el pueblo irá por 70 años a Babilonia. ku henter e pueblo lo bai pa 70 aña na Babilonia. Dios le dice a ellos, Dios ta bisa nan, construye casa, konstruí kasnan, crezcan allá, krese ayanan, fructifiqui- fructi- Fructifiquen allá, Fruktifiká ayanan. porque quedarán 70 años. Pasobra boso lo keda 70 aña. Unas vacaciones 70 años. Ta un vakansi di 70 aña. Oh no, hermanos. Òf no, rumannan. Una disciplina muy fácil, ¿o no? Disiplina masha fásil, òf no? Pero no tendrán la gobernación. Pero boso lo no tin e gobernashon. Después de 70 años van a regresar. Despues di 70 aña boso lo bai bèk. Pero no escucharon. Pero nan no a skucha. Dios usó a Nabucodonosor. Ta Dios a usa Nabucodonosor. Dios usó a Faraón. Ta Dios a usa Faraón. Pero cuando Faraón maltrató al pueblo, Pero ora Faraón a maltratá e pueblo, Dios castigó a Faraón. Dios a kastigá Faraón. Este imperio tan grande, E imperio asina grandi, poderoso de ese tiempo, poderoso den e tempu que ei, construyó todo un imperio, a konstruí henter un imperio, amén, sobre la espalda de esclavos, riba lomba di katibunan. no los pagó. E no a paga nan. Dios ve, Dios ta mira tur Dios kos. observa. Dios ta opservá. Y Dios dijo, ahora listo, basta. Dios a bisa awor ta basta. Deja a mi pueblo ir. Laga mi pueblo bai. Como él no quiso soltar, Dor ku e no ker a laga lòs. Dios le dio con 10 plagas. Dios a dal e ku 10 plaga. Y ese país que era el país más poderoso del mundo, E pais ei ku tabata e pais mas poderoso di en mundu, 10 días den 10 dia vino abajo. a bin abou. No hay gobierno poderoso. No tin gobièrnu poderoso. No hay país poderoso. No tin pais poderoso. Cuando Dios dice es claro, es Ora, suficiente. ora Dios bisa ta basta. No importa si es Estados Unidos. No ta importá si ta No Merka. importa si es Rusia. No ta importá si ta Cuando Rusia. Dios dice basta, es basta. Ora Dios bisa ta basta, ta basta. Holanda se jacta. Hulanda ta broma. Amén. En su inteligencia. Den nan inteligensia. Y prosperidad. I den nan prosperidat. Si Dios cierra eso. Si Dios sera esei. No hay inteligente No que pueda abrir eso. Inteligente ku por habri esei. Es Dios. Ta Dios. Que lo permite. Ta permitié. Amén, hermanos. Y cuando Nabucodonosor maltrató al pueblo de Dios, I ora Nabucodonosor a maltratá e pueblo di Dios, Dios le castigó. Dios a kastig'é. Y trajo Medo, Medo Persa. El a trese Medo Persa. El rey Darío era siervo de Dios. Rei Darío tabata un sirbidó di Dios. Alabanza al Señor. Amén. Dios lo usaba. Dios tabata us'é. Y cuando pasaron los 70 años, Ora 70 aña pasa, Dios dijo, ahora mi pueblo regresa. Dios a bisa awor mi pueblo ta bai bèk. Pero como el pueblo no quiso someter, Pero dor ku e pueblo no ker a someté, quiso pelear contra el gobierno que Dios ha establecido, ker a bringa kontra e gobièrnu ku Dios a establesé pa nan, contra Babilonia, kontra Babilonia, Dios permitió a Nabucodonosor quemar a Israel. Dios a permití Nabucodonosor kima Israel. Amén, hermanos. Quemaron el templo, quemaron el palacio, Kima e tèmpel, kima e palasio, llevaron todo. Hiba tur, nan bai ku tur kos. En el primer ataque no lo hicieron. Den e promé atake nan no a hasié. En el primer ataque llevaron mucha gente cautiva Den e promé atake nan a bai ku hopi hende preso. y dejaron una cuanta gente atrás. Nan a laga un par di hende keda atras. Y puso a alguien para estar cuidando eso. Nan a laga un hende pa kuida tur esei. Pero ¿qué hicieron? Pero kiko Se nan a hasi? rebeldearon contra Nabucodonosor, contra Babilonia. Nan a rebeldiá kontra Babilonia. Y fueron a buscar ayuda donde Egipto. Nan a bai buska yudansa na Egipto. Porque Egipto era el imperio poderoso. Pasobra Egipto tabata un imperio poderoso. Eres poderoso hasta que Dios te lo permite. Bo ta poderoso te ora ku Dios permití. Amén. Y el pueblo judío, I e pueblo hudiu, que normalmente es un pueblo de bendición, normalmente ta un pueblo di bendishon, era de maldición para Egipto. Tabata di maldishon pa Porque cuando Egipto. fueron a buscar ayuda a Egipto, Ora nan bai buska yudansa serka Egipto, era destrucción de Egipto. Tabata e destrukshon di Porque Egipto. Dios destruyó a Egipto So Dios a destruí Egipto. por motivo que su pueblo no le quería obedecer. Dor ku su pueblo no ker a obedesé. Y ahí Dios permitió quemar a Israel. Einan Dios a permití pa kima Israel. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Amén, hermanos. Amèn, rumannan. En Romanos 13, versículo 4, Romanonan 13, versíkulo 4. dice la palabra de Dios, Palabra di Dios ta bisa. porque es servidor de Dios para tu bien. Pasobra e ta un sirbidó di Dios pa bo pa bon. Pero si haces lo malo, Ma si bo hasi lokual ta malu, teme. tene miedu. ¿O no? Òf no? Si estás vendiendo droga, Si bo ta bendiendo droga, teme. tene miedu. Alabanza al Señor. Si estás robando, Si bo ta hòrtando, teme. tene miedu. Alabanza a Jesús. Porque no en vano lleva la espada, Pasobra no ta e no ta karga spada pòrnada. pues es servidor de Dios, Pasobra e ta un sirbidó di Dios. vengador para castigar al que hace lo malo. Un vengadó ku ta trese furia riba esun ku ta praktiká maldat. Amén, hermanos. Versículo 5. Versíkulo 5. Por lo cual es necesario estarle sujetos, P'esei ta nesesario pa ta sometí, no solamente por razón del castigo, no solamente pa motibu di furia, Sino también por causa de la Sino conciencia. tambe pa motibu di konsenshi. Estar en rebeldía contra el gobierno Bo ta den rebeldia kontra gobièrnu, te estorba a servir a ta Dios. stroba bo pa sirbi Dios. Por eso nosotros los cristianos P'esei nos ku ta kristian, no nos metemos en ningún polítika. vakbond. P'esei nos ku ta kristian no ta mete nos mes den vakbond. ¿Sabe ese, cómo se llama vakbond en español? Esa gente que se organiza, E hendenan ku ta organisá, no. ¿Cómo? asosiashon, Asociación de Trabajadores. asosiashon di trahadó, Amén, para defender los trabajadores. pa defendé trahadónan, Amén, los derechos de los trabajadores. defendé derecho di trahadónan. Por ejemplo, ahora en Curazao, Por ehèmpel, awor aki na Kòrsou, San Martín y Aruba Sint Maarten i Aruba, quieren bajar los salarios de los trabajadores del gobierno con 12.5%. Nan ke baha salario di e gobernantenan, pa 12.5%. Trabajadores del E gobierno. trahadónan di gobièrnu pa 12.5%. Y hay esa asociación I tin asosiashon que pelea por sus derechos. ku ta bringa pa nan derechonan. Amén. Y a veces organizan huelga. I Aleluya. nan ta organisá huelga. Nosotros vamos a estar en esas cosas. Nos no ta bai ta den kosnan ei. Aunque no estoy de acuerdo que me bajen mi salario. Aunke mi Aleluya. no ta di akuerdo ku nan ta baha mi salario, Amén. Pero usted no me va a encontrar en una marcha de protesta. pero lo bo no bai haña mi den un marcha asina di protesta. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. ¿No dicen amén? Ta bisa amèn. Oramos a Dios. Nos ta hasi orashon na Dios. Dios tiene poder para cambiar toda situación. Dios tin poder pa kambia tur situashon. Para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Versículo 6. Versíkulo 6. Alabanza a Jesús. Adora a tu Dios. Amén. Los sindicatos. Aleluya. Sindikato. Romanos 13, 6. Romanonan 13, 6. Pues por esto Pasobra pa e motibu pagáis aki. también los tributos, Boso ta paga belasting tambe. porque son servidores de Dios, Pasobra gobernantenan ta sirbidónan di Dios. que atienden continuamente a esto mismo. Kende ta dediká nan mes spesífikamente na e servisio Por aki. eso hay que pagar tributos. P'esei mester paga belasting. Dios lo estableció. Dios a Miren lo que establesé. dice el versículo 7. Kiko 7 ta bisa. Pagad a todo lo que debéis. Duna tur hende loke boso debe nan. Al que tributo, tributo. Si boso ta debe belasting, paga belasting. Al que impuesto, impuesto. Si ta tributo, tributo. Al que respeto, respeto. Si ta rèspèt, rèspèt. Al que honra, honra. Si ta honor, honor. Amén, hermanos. El gobierno civil es ordenado por Dios E gobièrnu sivil ta ordená di Dios. y nos da ciertos beneficios, ¿o no, hermanos? E ta duna nos sierto benefisionan, òf no, ruman? ¿No es así? No ta asina, no? Tenemos buenas carreteras para manejar. Nos tin bon kaminda pa kore, oye. No nos da buenos beneficios, ¿o no? Amèn. Construye casas del gobierno. Nos traha kas di gobièrnu. Tenemos agua. Nos tin awa. Tenemos luz. Nos tin lus. Amén, ¿o no? Hay No. beneficios tener un gobierno. Tin benefisionan ora bo tin un gobièrnu. Podemos disfrutar de nuestra tranquilidad. Nos por disfrutá di nos trankilidat. La policía corre en la noche buscando ladrones, nosotros dormimos tranquilo. Polis ta kore anochi buska ladron i nos ta drumi trankil anochi. Pues hay beneficios, hermanos. Pues tin benefisio, rumannan. Por eso debemos someternos P'esei nos mester someté nos mes al gobierno. na gobièrnu. Debemos pagar impuestos Nos mester paga belasting para apoyar el gobierno. pa apoyá e gobièrnu. Debemos honrarlo. Nos mester honra nan. Debemos respetar. Nos mester respetá Yo nan. respeto a todos los diputados. Mi ta respetá tur diputado. Los llamo diputado. Mi ta yama nan Yo diputado. respeto al gezaghebber Mi ta respetá y gezaghebber. lo llamo gezag Mi ta yam'é gezag. y lo hablo con él con un respeto. Mi ta papia kuné ku rèspèt. Tal vez no son salvos, Kisas nan no ta salbá, pero son el gobierno que está allí. pero nan ta e gobièrnu ku ta einan. Hay que respetarlos. Mester respetá nan. Amén, hermanos. Amén, Yo no hermano. estoy de acuerdo Aunke mi no ta di de la akuerdo. manera hoy en día Di e manera awendia, como la gente expresa de sus ministros. kon hendenan ta ekspresá nan mes di nan Se minister. puede decir la misma cosa, pero de otra manera. Por bisa e mesun kos, pero di otro manera. Amén. Son establecidos por Dios. Nan ta establesí dor di Dios. No vas a prosperar. Lo bo no bai prosperá. Amén, hermanos. Debemos, como dije, pagar nuestro impuesto para apoyarlos, honrarlos, respetarlos. Amèn. Los primeros cristianos E promé kristiannan se negaron a adorar al emperador o al Estado, nan a nenga di adorá emperador òf di estado. pero mostraron respeto Pero nan a mustra rèspèt a las autoridades. na e outoridatnan. En 1 Timoteo 2, hermanos, En 1 Timoteo 2, ruman. Pablo los motivó a ellos Pablo a motivá nan y a nosotros, i na nos amén, para someternos. Pa someté nos mes. 2 Timoteo 2 Timoteo 2, no, 1 Timoteo Promé di Timoteo, sorry. 2. Promé di Timoteo 2, ¿Lo tienen, hermanos? Rumannan tin'é. Dice así. E ta bisa asina. Exhorto ante todo a que se hagan rogativas, oraciones, peticiones y acción de gracias por todos los hombres. P'esei promé ku tur kos mi ta ekshortá pa supli pa i ta supliká. P'esei promé ku tur kos mi ta ekshortá pa supli supliká, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende. Por los reyes y por todos los que están en eminencia, para que vivamos quieta y reposadamente en toda piedad y honestidad. Pa reinan i tur esnan ku ta den outoridat, pa nos hiba un bida trankil i ketu den tur santidat i dignidat. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Hay que orar Mester hasi orashon para que Dios inspire esas vidas. pa Dios inspirá e bidanan ai. En Romanos 13, versículo 8, Romanonan 13, versíkulo 8. dice, no debéis a nada, a nadie nada, sino el amaros unos a otros. Ta bisa, no debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro. Porque el que ama al prójimo ha cumplido la ley. Paso esun ku stima su próhimo a kumpli ku lei. Amén, hermanos. Si usted ama a su prójimo, Si bo stima bo próhimo, usted no hará nada lo bo no hasi nada mal contra su prójimo. ¿O malu no? kontra di bo próhimo. Porque no adulterás. Pa motibu di esaki, no kometé adulterio. Porque si usted ama a su prójimo, Si bo stima bo próhimo, usted no va a quitar a su mujer, ¿o lo bo no? no ta bai kita su muhé fo'i dje, òf no? ¿O no? Òf no? Amèn. Varones, Varones, si usted ama a su prójimo, si bo stima bo próhimo, usted no va a quitar a su mujer, ¿o no? no bo ta bai kita e muhé fo'i di otro, òf no? Hermanas, Ruman muhénan. dígame amén también. Amèn. No matarás. No matarás. No mata. Si usted ama a su prójimo, Si bo stima bo próhimo, usted no lo matará o no. lo bo no mat'é, òf no? La gente que mata al otro Hende ku ta mata otro, es porque no tienen a Dios. pasobra nan no tin Dios. Dios es amor. Dios ta amor. Y el que tiene amor I esun ku tin amor, puede amar a su prójimo por stima su próhimo. y no matará a su prójimo. Ta mata su próhimo. No hurtarás. No hòrta. Amén. Si ama a su prójimo, Si bo stima bo próhimo, usted no va a robar lo que él tiene, no ta hòrta lokual ku e tin. que trabajó tan duro para tenerlo. El a traha asina duru pa e por tin'é. Es porque no tiene amor, Ta pasobra e no tin amor. por eso usted roba. Ta p'esei bo ta hòrta. Y si no tiene amor, Si bo no tin amor, no tiene a Dios. bo no tin Dios. Porque Dios es amor. Pasobra Dios ta amor. No dirás falso testimonio. No kudishá, no gaña. Amén. Si uno ama a su prójimo, Si bo stima bo próhimo, no va a hablar cosas que no cuadran de esa persona. lo bo no ta bai papia kos ku no ta kuadra di e persona ei. ¿O no, hermanos? No, rumannan. Porque lo ama. Pasobra bo stim'é. Y si es verdad mismo, I si ta, aunke ta bèrdat, usted no lo habla. bo no ta papi'é. ¿Qué vas a lograr con eso? Kiko lo bo logra ku esei? ¿Qué quieres lograr con eso? Kiko bo ke logra ku esei? Hablando mal de esa persona, Papiando malu di otro persona. hablando mal de tu hermano. Papiando malu di bo ruman. ¿Qué quieres lograr? Kiko bo ke logra? ¿Qué hay en tu corazón? Kiko tin den bo kurason? Ah, ¿por qué usted hace eso? Dikon bo ta hasi esei? Hay algo en tu corazón. Bo ta hasi esei, pasobra tin algu den bo Por kurason. eso te incita a hablar mal del I otro. esaki ta insitá bo pa papia malu di otro. Falta de amor. Falta di amor. Falta de Dios en tu vida. Falta di Dios den bo bida. Hoy para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Pero el amor de Dios cuando entra, Pero e amor di Dios, ora ku e drenta, saca fuera todas esas ta cosas. saka afó tur e kosnan aki. Amén, hermanos. No codiciarás. No kudishá. Bendito sea el Señor. Cuando usted ama al hermano o la Ora hermana, bo stima e ruman, usted no va a codiciar lo que tiene. no ta bai kudishá lokual ku e Usted tin. va a dar Dios gracias. Bo ta bai duna Dios danki. Cuando usted ve a su hermano o su hermana prosperar, Ora ku bo mira bo ruman ta prosperá, usted no va a decir, lo bo no bai bisa. imposible, Imposibel. vino ayer Ayera el a y bini. tiene carro mejor que el I e mío. tin outo mas mihó ku esun di mi. Eso no es amar tu prójimo. Esei no ta stima bo próhimo. Eso no es ser cristiano. Esei no ta ser un kristian. Eso no es es bueno. Esei no ta bon. No podemos codiciar lo que el otro tiene. Nos no por kudishá lokual ku e otro tin. Ora a Dios. Hasi orashon Y na Dios Dios. te bendice. I Dios ta bendishoná bo. Conforme a su voluntad. Konforme su A boluntat. su nombre la gloria. Amén, hermanos. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Lo bo stima bo próhimo manera bo mes. ¿Cuándo aman a sí mismo? Kuantu stima nan mes? Alabanza al Señor. Ama así también tu prójimo. Ama bo próhimo tambe Miren lo asina que dice el meskos. versículo 10. Kiko 10 ta bisa. El amor no hace mal al prójimo. Amor no ta hasi daño na próhimo. Así que el cumplimiento de la ley es el amor. Esei amor ta e kumplimentu di lei. Amén, hermanos. Esei. Y a veces Tin biaha. es difícil amar. Ta difísil pa stima. Es porque no tenemos a Ta Dios. pasó nos no tin Dios. Si usted tiene a Dios, Si nos tin Dios, Dios es amor. Dios ta amor. Amén, hermanos. Dios en abundancia en su vida Dios na abundansia den bo bida. le da la capacidad E ta duna bo kapasidat para amar pa stima, aunque usted no es amado. aunke abo no wòrdu stimá bèk. Alabanza al Señor. Dar amor incondicional. Duna amor inkondishonal. Solo Dios puede hacer eso en nuestras Solamente vidas. Dios por hasi esei den De nos bida. nosotros mismos no lo podemos hacer. Di nos mes nos no por hasié. De nosotros mismos queremos vengar. Di nos mes nos ke tuma, nos ke tuma Pero vengansa. Dios no. Pero Dios no. Amén, hermanos. Amén, hermano. Dios es amor. Dios ta amor. El cristiano debe pagar todas sus obligaciones. E kristian mester paga tur su obligashonnan. Porque hay una deuda Nos tin un debe que nunca podemos pagar, ku hermanos. nunka nos no por paga, rumannan. Eso es la deuda del amor. Esei ta e debe di amor. Porque de tal manera amó Dios al mundo. So, di tal manera Dios a stima mundu. De tal manera. Di tal manera. Son dos palabras, Tin dos palabra pero son muy profundos. Nan ta hopi De profundo. tal manera amó Dios al Di mundo tal manera Dios a stima que mundu. ha dado su único hijo. El a duna su úniko yu. Esto es amor. Esaki ta amor. Amén. Dar lo máximo que él tenía. Duna lo máksimo ku e tabatin. Dar lo mejor que él tenía. Duna lo mas mihó ku e tabatin. ¿Y cómo éramos cuando él nos amó? I kon nos tabata ora el a stima nos. Enemigo de Dios. Enemigunan di Dios. Éramos pecadores. Nos tabata pekadó. En nuestros pecados. Den nos pikánan. Ofendiendo a Dios. Ofendiendo, En ofendiendo a Dios. suciedad. Den sushedat. Y en esta condición Den e kondishon dice ei. la palabra Palabra ta que bisa. Dios nos amó. Dios a stima En nos. esta condición, Den e kondishon Él mandó ei. a su hijo. El a manda su Él yu. no vino a rescatar a gente E no a salvada. bin reskatá hendenan salvá. Él vino a rescatar a un mundo perdido. El a bin reskatá un mundu ku ta pèrdí. Dios amó a este mundo perdido. Dios a stima e mundu aki ku ta pèrdí. Por eso mandó a Jesucristo P'esei el a manda Hesus. para salvar a usted, Pa salba abo. para limpiar a usted Pa limpia y a bo. mí I ami de tambe. nuestros Di nos pecados. pikánan. Eso es amor. Esei ta amor. De tal manera Él los amó Tal manera el a stima nos. que ha dado su único El a duna hijo su úniko yu. para sufrir aquí en la tierra, Sufri aki na tera. dejar el tercer cielo Laga e di tres shelu. y venir a vivir acá I bin biba akinan. 33 años 33 aña. fuera del paraíso de Dios, Pafó di e paraiso di aquí en la Dios. tierra, Aki riba tera. humillado, Humiliando lo su mes. escupieron, Nan a skupié. dijeron que era hijo de fornicación, Nan a yam'é yu di fornikashon. que hacía milagros por Belcebú, Ku e tabata hasi milagernan pa medio di Belzebú. lo golpearon, Nan a batié. le pusieron una corona de espinas, Pone un korona di sumpiña riba su kabes. abrieron su espalda. Habri su lomba. Oh, alabanza al Señor. Gloria al Señor. De tal manera amó Dios Tal al manera mundo. Dios a stima e mundu. Y lo crucificaron. I nan a krusifik'é. Y no era suficiente. No tabata sufisiente. Le pasaron una lanza. Nan a pasa un lansa. El rabaseta de Aleluya. Isaías. Gloria a Dios. Eso es amor. Esei ta amor. Y aún en la cruz I ainda riba le krus. decían, Nan tabata si bis'é. eres Dios, Si bo ta Dios, bájate de esa cruz. baha bo mes for di e krus. Y él en su amor, Den, den su amor. porque de tal manera So di tal manera. Dios amó al mundo. Dios a stima mundu. Él en su amor E den su amor. dijo, Padre, Bisa Tata. no tomes en cuenta lo que están No haciendo. tuma na kuenta lokual nan ta No hasiendo. saben lo que están No haciendo. sa kiko nan ta hasiendo. Padre, perdónalos. Tata, perdónanos. Aleluya. Aleluya. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. Levanta tu mano, adora la gloria de Dios en esta mañana. Gloria di Dios, awe mainta. Cristo vive. Dios, Cristo ta biba. Déjate llenar del amor de Dios. Laga bo mes wòrdu yená di amor di Dios. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Alabansa Y Hesus. servir a nuestro prójimo. I sirbi nos próhimo. Hay quienes confunden esto Tin hende ku ta konfundí esaki. y dicen que no podemos tener una hipoteca y esas cosas. Ta bisa ku nos no por tin hipoteka esakinan. Alabanza al Señor, pero se equivocan, alabanza al Nan ta Señor. ekivoká. Amén, hermanos. Si usted tiene una deuda hay que pagar. Si bo tin un debe di paga, Hay que ser fiel. mester ta fiel, Amén, responsable. responsabel. Si no, eso daña tu testimonio. Si no esei ta daña bo testimonio. Amén, hermanos. Hay gente que prestan y no pagan. Tin hende ta fia i nan no ta paga. Nadie te va a creer que eres cristiano. Niun hende no ta bai kere ku bo ta un kristian. Si no puedes pagar, Si bo no por paga, ve a tiempo a esa persona bai na tempu serka e persona y dile, perdóname, bis'é pordoná mi. pero no alcanzo Mi no ta alkansá para pagar a pa usted. paga bo. Es que mi Dios no suple para mí. So mi Dios no ta supli pa mi. ¿O no? Òf no? ¿Qué señal usted da Ki señal bo ta duna? cuando usted que es cristiano Ora ku abo ku ta un kristian, presta y no ta puede fia pagar? i bo no por paga. Alabansa Hesus. Todo el día tiene su boca llena de Dios. Henter dia tin su boka yen di Dios. Y aún no me puede pagar mis 20 dólares. I ainda no por paga mi mi 20 dòler. Aleluya. Es mejor pasar hambre Ta mihó pasa hamber como cristiano komo un kristian que prestar y no poder pagar. fia i no por paga bèk. Alabanza al Señor. No sé si hay alguno aquí en esta condición. Kisas tin un hende aki den e kondishon No ei. sé. Mi sa. Si estás aquí, arrepiéntete. Si bo ta aki nan Y arepentí. comienza a servir a Dios como debe I ser. kuminsá sirbi Dios manera debe ser. Hay que vivir conforme a tus fuerzas. Mester biba segun bo forsanan. Si le ves con un Mercedes, Si bo aleluya. si bo mira mi ku un Mercedes. Amén. Y usted gana $1000, usted no puede tener eso. Sácalo de tu cabeza. Si bo ta gana $1000, bo no por tin esei, saka esei fo'i bo kabes. Busca un carro de Japón y sienta al otro lado y manéjalo. Buska un outo di Japon i sinta otro banda i kore. Alabanza al Señor. Aleluya. Vive conforme a tus fuerzas. Biba konforme bo forsa Y nan. espera en el Señor. Spera den Señor. Y dé testimonio con tu vida. I duna testimonio ku bo bida. Que tu Dios vive. Ku bo Dios ta biba. Que tu Dios suple. Dios ta supli. Que eres hijo de Dios. Bo ta un yu di Dios. Más son tu testimonio que tus muchas palabras. Mas ta bo testimonio ku bo hopi palabranan. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. A su nombre. Su nòmber. Cristo vive. Kristu ta biba. Amén, hermanos. Versículo 11 dice: Versíkulo 11 ta bisa. Y esto conociendo el tiempo, I hasi esaki konosiendo e tempu. que es ya hora de levantarnos del sueño, Ku ya ta ora pa boso lanta for di soño. porque ahora está más cerca de nosotros nuestra salvación que cuando creímos. Pasobra awor salbashon ta mas serka serka nos ku tempu nos a kere. Amén, hermanos. Hay que despertarnos. Mester lanta nos mes. Hay que buscar a Dios. Mester buska Dios. Hay que ser un cristiano de cualidad, Mester ta un hermanos. kristian di kualidat. La gente tiene que ver Hendenan mester mira. que usted tiene un Dios vivo, Ku bo tin un Dios bibu. un Dios que provee, Un Dios ku ta proveé. un Dios que te guarda, Un Dios ku ta warda bo. un Dios que te da la paz y el gozo. Dios ku ta duna bo pas i goso. Alabanza al Señor. El Evangelio no es una religión. Evangelio no ta un religion. El Evangelio es vida. E Evangelio ta Cristo bida. en nosotros. Cristo den nos. Ahora para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Amén, hermanos. Cristo viene ya. Cristo ya ta na kaminda. Versículo 12. Versíkulo 12. La noche está avanzada Nochi ta serka. y se acerca el día. I dia ta pasa. Amén. ¿Cuál día? Nochi ta serka di pasa i dia ta serka di habri. ¿Cuál día? Kua dia? El día de nuestro E rescate. dia di nos reskate. El día que Cristo nos viene a buscar. Dia ku Cristo lo bin buska nos. Cristo está a las puertas. Cristo ta na porta. ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Desechemos pues las obras de las tinieblas. P'esei, laga nos pone e obranan di skuridat un banda. ¿A quién está hablando aquí? Na ken e ta papiando akinan? ¿A mundanos? Na mundanonan? No, No. a cristianos. Ku kristiannan. A cristianos Pablo está diciendo, Na kristiannan Pablo ta bisando. Desechemos pues las obras de las tinieblas. Laga nos pone un banda e obranan di skuridat. Hay cristianos que hacen obras de las tinieblas. Tin kristian ku ta hasi obranan di skuridat? Amèn. Están aquí conmigo. Amèn. Ustedes están ahí conmigo en redes sociales. Boso ta ku mi den ret sosial. Ellos dijeron amén más fuerte que ustedes. Nan a bisa amèn mas duru ku bosonan. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Hay cristianos que hacen maldad. Tin kristian ku ta hasi maldat. ¿O no? Amèn. Hay cristianos que golpean a sus esposas. Tin kristiannan ta bati nan kasá. Hay esposas que golpean a sus maridos. Tin muhénan tambe ku ta bati nan nan kasá. Eso es maldad. Esei ta maldat. ¿O no, hermanos? No, rumannan. Hay madres que tienen la posibilidad, pero dejan sus hijos con hambres. Tin mamanan ku tin posibilidat pero ta laga nan yunan ku hamber. Madres cristianos. Mamanan kristian. ¿O no? Òf no? Alabanza a Jesús. Pues hay cristianos que hacen maldad. Pues tin kristian tambe ku ta hasi Y maldat. Pablo nos exhorta Pablo ta eksortá nan. dejar esas cosas. Laga e kosnan ei. Mira lo que dice. Kiko e ta bisa? Vistámonos las armas de la luz. Laga nos 10:2, sí. bisti, laga nos bisti e armaduranan di lus. ¿Qué dice allí? Kiko ta bisa einan? Vistámonos. Pa nos bisti. No dice Dios nos viste. No ta bisa ku ta Dios ta bisti nos. Usted tiene que actuar. Ta abo mester aktua. Alabanza al Señor, ¿o no? No. Usted tiene que vestirse Abo mester bisti bo de las mes. armas de la luz. E armanan di lus. Dios, ayúdame Dios yuda mi para no golpear más a mi esposa. pa mi no bati mi kasá mas. Abusador, que Dios te rompe las ambos manos. Abusador, ku Dios kibra tur dos bo mannan. Deja de darle con Stop di da. Dale un hombre, no, porque es mujer usted lo da. Dal un hòmber no, si bo so ta muhé bo ta dale. Amén. Que Cuando quieres pelear con tu esposa, llámame a mí. Ora bo ke bringa ku bo kasá, yama mi. No voy solo, sí, amén. Voy con el hermano Polanco, usted me lo presta. No, yo no sé usarlo. Amén, hermanos. Amén. Usted tiene que dejar esas cosas. Abo mester laga e kosnan ei. Dios te dará fuerza para dejar esas Dios cosas. ta duna bo forsa pa bo laga tur e kosnan Deja ei. esas maldades. Laga e maldatnan ei. Deja esa malicia. Laga e malisia ei. Usted dice no, Si bo bisa no, vas a ver que tiene poder para lo bo hacerlo. mira ku bo tin poder pa hasi esei. Pastor, no sé cómo dejar al bar. Pastor, mi no sa kon pa laga bar. Hipócrita. Hipócrita. No entres al carro. No bai den No outo. prendes al carro. No start e No outo. corres. No kore. Es que un demonio me toma y me mete en el carro. Ta un demoño ta tuma mi ¡Es hinka mi den usted! outo. Ta abo mes. ¡Deja eso! Stop ku e koi. Alabanza al Señor. Hay cosas Tin kosnan que Dios nos ha dado poder. ku Dios a duna nos e poder. Juan 1:12 dice Juan 1, 12 ta bisa. que a los que han. Vamos a Juan 1:12. Ban wak Juan 1, 12. Alabanza al Señor. Cristo vive. Gloria a Dios. Cristo reina. Cristo ta biba i reina. Juan 1:12 dice. Juan 1, 12 ta bisa. Mas a todos los que recibieron, le recibieron. Ma tur esnan ku a risibié. ¿Y cuántos han recibido a Cristo en esta Kuantu mañana? a risibí Hesus awe mainta? A los que creen en su nombre. Esnan, A los que creen en su nombre. esnan ku ta kere den su nòmber. ¿Cuántos han creído en el nombre de Jesús? Kuantu a kere den e nòmber di Hesus? ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? ¿Les dio qué? El a duna nan kiko? Potestad de ser hechos hijos de Dios. E derecho pa bira yunan di Dios. Usted tiene este poder en usted. Bo tin e poder aki den bo. No hay nada imposible para No tin usted. nada imposibel pa bo. Toma esa decisión Tuma e y desishon. usted va a ver que va a tener el poder para resistir. Lo bo bai mira ku bo tin e poder pa resistí. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Ningún demonio, Niun demoño. ningún ángel caído, Niun angel kaí. ni el mismo diablo Ni e diabel mes. le puede obligar a nadie. Por obligá niun hende. Le motiva, Ta motivá le bo. presenta Ta presentá la bo. situación E situashon y dilanti. usted escoge. Ah, bo ta skohe. Yo Ah, mi escojo. ta skohe. Pero Dios nos ha dado Pero poder Dios a duna nos poder para comportarnos como hijo de Dios. komportá nos mes manera yunan di Dios. Hay cosas que usted tiene que dejar. Tin kos ku ta bo mes mester laga. Pastor, yo no sé Pastor, no cómo sa kon. dejar ese televisor que me quita todo mi tiempo. Laga e televishon ei pa ku ta kita tur mi tempu. Sácalo de tu casa. Sak'é fo'i bo kas. ¿Por qué está ahí? Dikon e ta einan? Es que no tengo control. Pasobra mi no tin kontròl. Sácalo de tu casa. Sak'é for di bo kas. Pero en este tiempo moderno, ¿cómo Pero- puede ser sin televisor? Den e tempu moderno aki kon por ta sin televishon. Pero te está destruyendo tu vida. Pero si e ta destruyendo bo bida, Sácalo de tu casa. sak'é for di bo kas. Dios dice, es mejor entrar sin un ojo que ambos ir al infierno. Dios ta bisa mihó pa drenta sin un wowo ku tur dos bai fièrnu. Si eso es el motivo de destruir tu vida, quitar tu tiempo que no puedes orar, Si esei ta e motibu ku ta kita bo tempu, destruí bo bida, ku bo no por hasi orashon, Cuando llega a casa, ora bo yega kas, abre la ventana. habri bentana. ¿Al qué? ¿Al zafacón? Al zafakon. ¿Cómo dice? ¿Pero cómo dice el cántico? Échalo al zafakon. Alabanza al Señor. Tir'é den kliko. ¿Cómo dice? Una vez más, tres veces más. Alabanza al Señor. Bueno, hermanos, sácalo, échalo, zafacón. Sak'é, tir'é den kliko. Cualquier cosa que está estorbándote a servir a Dios Kualke kos ku por ta strobando bo pa sirbi Dios. no vale la pena. No ta bale la pena. Tal vez usted es aquel cosa, el otro es otra cosa. Abo ta esaki, otro ta esaya. Usted tiene el poder para dejar eso. Bo tin poder pa laga esei. Alabanza al Señor. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Vestímonos de armas de luz. Nos bisti nos mes di armanan di lus. Alabanza a Jesús. Y vamos terminando en esta mañana. Dice, andémonos como de día, honestamente. Laga nos komportá nos mes desentemente, desentemente manera den dia. No en glotonerías. No den parandiamentu. Amén, hermanos. Glotonerías. Amén. Que le gusta comer, Gusta kome, parandear parandiá. y comer más que su cuerpo puede resistir. I kome mas ku su kurpa por resistí. ¿O no? Por eso el cuerpo dice, yo no puedo más, no puedo más. Y el Mi cuerpo se kurpa va. tambe ta bisa, no por mas. Amén, hermanos. ¿Cuál es la palabra del Señor? Kuantu por alabá Y Señor? borracheras, I den buracheria. no en lujurias No den inmoralidat. y lascivias, I lasivia. no en contiendas No den pleitamentu. y envidia. I envidia. Andémonos como de día, Laga nos kana manera den dia. como hijos de Dios. Manera yunan di Dios. El hijo de Dios no anda en esas cosas. Yunan di Dios no ta kana den kosnan ei. Amén. Antes, hermanos, Antes, rumannan, había gente tabatin hendenan, que tenían su jug, ¿cómo se dice jug? tabatin nan nan jug. Amén. Nevera portable. ¿Cómo? Lavera, gavera. Gavera. Y ponían hielo allí Nan ta pone eis einan. y ponían su botella de Malibú y no sé cuántas cosas ahí. Nan pone nan bòter Malibu, mi sa kuantu Y kos buscan a sus amigos, Nan ta yama nan amigunan. buscan sus amigos Ta buska nan amigunan. y corren por allí tomando y festejar. Los cristianos no hacen eso. Kore den outo i nan ta fiesta. E kristiannan no ta Y hasi esei. tomando y comen. Kome, bebe. Los cristianos no hacen eso. Kristiannan no ta hasi esei. Eso hacían en Génesis capítulo 6. ¿Usted Esei nan recuerda? tabata hasi den Génesis kapítulo 6. Bo Amén. ta kòrda No le esei? importaba a Dios. No ta importá na Dios. Vivían su vida como ellos Nan querían. tabata biba nan bida manera nan tabata El ke. evangelio no es una religión. Evangelio no ta un El religion. evangelio es otra manera de vivir. Evangelio ta otro manera di biba. Que no lo puedes vivir si no tienes a Dios. Si bo no por bib'é, si bo no tin Dios. Que no lo puedes vivir si no tienes a Dios. Si bo no por biba, Ku bo no por biba ku bo no por biba, si bo no tin tienes a Dios. Amén, hermanos. Por eso el principio es aceptar a Cristo. P'esei na kuminsamentu ta aseptá Kristu. Y entonces usted puede servir en el evangelio. E ora ei bo por sirbi den evangelio. Mira lo que dice ahí. Kiko e ta bisa einan? Sino vestíos del Señor Jesucristo Ma bisti boso di Señor Jesucristo y no proveáis para los deseos de la i carne. no hasi provishon pa e karni. Usted puede proveer Abo por proveé para los deseos de la carne. deseonan di Pero karni. la palabra dice, no haga eso. Palabra ta bisa no hasi esei. Pero vestíos del Señor Jesucristo. Pero bisti bo bisti boso ku Señor Jesucristo. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Nosotros anhelamos Nos ta anhelá la llegada del Señor. yegada di Señor. En Colosenses 1.3, Kolosensenan 1:3. y ahí sí terminamos en esta mañana. Einan sí nos ta terminá e mainta. Colosenses 1.13, Kolosensenan 1:3. dice así la palabra. Palabra di Dios ta bisa. El cual nos ha librado de la potestad de las tinieblas y ha trasladado al reino de su amado Hijo. Pasobra el a libra nos di e poder di skuridat i a trasladá nos pa e reino di su Yu stimá. Ya no estamos en oscuridad. Ya nos no ta den skuridat. Ya no estamos en el reino de Satanás. Ya nos no ta den reino di Satanas. Nuestro hermano mayor, Nos ruman mayó, nuestro Cristo, nos Cristo, el Mesías, e Mesías, vino a nuestro rescate. el a bin reskatá nos. Y su luz resplandeció sobre nuestras I vidas su lus a resplandesé riba nos bida. cuando estábamos en tinieblas. Ora nos tabata den tiniebla. Y de ahí Él Él nos sacó Einan el a bin, el a y saka nos nos. puso en su reino. El a pone nos den su reino. Ahora somos hijos de luz. Awor nos ta yunan di lus. Gente transformado Hendenan transformá. por la sangre de Cristo, Dor di e sanger di por el Hesus. Espíritu Santo Dor di Spiritu y por la Santu. palabra de Dios. Dor di e palabra di Dios. Seamos buenos hijos de Dios. Laga nos ta bon yunan di Dios. Vistámonos del Señor. Pa nos bisti nos mes di Señor. Podemos estar de pie en esta Nos mañana. por lanta para awe mainta. Cristo vive. Cristo ta biba. Cristo reina. Cristo ta reina. Alabanza a Jesús. Adora a tu Dios en esta mañana. Y al Señor cuando menos le esperaba. Gloria a Dios. Él me miró con ojos de misericordia. Señor. Aleluya. Clamé a Él, ten piedad de mi alma. Me miró. Le dije, Señor, quédate a mi lado. Y él me respondió, con mi sangre te he comprado. Y me postré, comencé a adorarle. Santo es el Cordero de Dios. Reconozco que Él me salvó. Él me salvó. Él me salvó. Reconozco que Él me salvó. Él me salvó. Él me salvó. Dele gracias al Señor en esta mañana. Duna danki na Señor awe mainta. Si quieres ir de rodillas un momento, puedes arrodillarte, alabanza Porque al bai na Señor. rudia, bo por bai na rudia. Pero habla a tu Dios. Pero papia ku bo Dios. Si en una parte del mensaje Dios te habló, Si un parte di mensahe Dios a papia ku bo. habla con tu Dios. Papia ku bo Dios. Dile, sí, papá, yo reconozco a Dios. Sí, Tata, mi ta rekonosé Y yo Dios. sé que solo tú me puedes cambiar y Sa ku ta bo so transformar. por kambia mi, transformá mi. Y confieso ante ti, oh Ta Dios, konfesá bo dilanti. esta parte, Señor. E parti aki. Toma el tiempo, habla con tu Tuma Dios. tempu i papia ku bo Dios. Confiesa a tu Dios, aleluya. Konfesá na bo Dios. Su palabra siempre llega a Su tiempo. palabra semper ta yega na Nos tempu. muestra lo que hay que transformar, ser transformado en nuestras vidas. E ta mustra nos loke mester wòrdu transformá Porque den Él nos nos bida. ama. Pasobra E ta stima Él nos. quiere E llenarnos. ke yena nos. Si hay una vida aquí en este lugar, Si tin un bida aki den e lugá aki. usted quiere reconciliarse con Dios. Bo ke rekonsiliá ku Dios. O usted quiere aceptar a Dios en tu corazón. Bo ke aseptá Dios den bo kurason. Ven, pasa adelante. Vamos a orar contigo Pasa dilanti, nos lo hasi orashon ku bo. en el nombre de En Jesús. nòmber di Hesus. Oramos con usted Nos ta hasi orashon y ku bo. Dios te va a tocar. I Dios lo bai toka. Dios te va a transformar. Dios lo bai transformá. Usted va a sentir la presencia de Dios Lo bo bai sinti e presensia di en Dios. su vida. Den bo bida. En el nombre de En Jesús. nòmber di Hesus. Hay una persona aquí para Cristo. Tin un persona aki den pa Kristu. Usted cree en Dios, Ta kere den Dios. pero usted nunca ha permitido a Dios entrar en su Pero corazón. nunka bo a permití Dios drenta den bo kurason. Crees en Dios, Bo ta kere den Dios. pero aún estás en pecado. Pero ainda bo ta den piká. Y Dios te quiere sacar de esa situación. Dios ke saka bo for di e situashon ei. Usted no puede. Bo no por. Cristo lo puede. Kristu sí por. Reconocer al Señor Rekonosé Señor. y Él te da el poder I E lo duna bo poder. para ser hijo, hecho hijo de Dios. Pa bo bira yu di Dios. Hay una persona aquí. Tin un persona aki Usted quiere aceptar al Señor. Bo ke aseptá Señor. Usted quiere reconciliarse con Dios. Bo ke rekonsiliá ku Dios. Mientras vamos a cantar ese cántico, Mientras nos ta kanta e kántiko aki. ven adelante. Dios te va a hablar en Pasa esta dilanti, mañana. Dios lo bai papia ku bo awe mainta. Y al Señor cuando menos lo esperaba, Él me miró con ojos de misericordia. Clamé a Él, ten piedad de mi alma. Él me enseñó toda su Te adoramos, Dios. Gracias, Señor. Nos ta adorá bo, Dios. Danki, Gracias Señor. por la salvación tan grande Danki pa salbashon asina grandi. que nos has dado, Dios Ku bo a duna mío. nos, mi Dios. Oh Padre, bendice a cada uno que nos está sintonizando en esta mañana. Tata, bendishoná kada un ku ta sintonisando nos awe mainta. Mira a todos los hermanos allá en Curazao, Mira tur e rumannan aya na Kòrsou. los hermanos en República Dominicana, E rumannan na Santo Domingo. todas las personas aquí en Tur e Bonaire, personanan aki na Boneiru. allá en Perú. Na Perú. Oh Dios, bendice a cada uno de Dios ellos bendishoná kada un di nan. en el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Visítalos. Bishitá nan. Dios bendice tu iglesia en esta mañana. Bendishoná bo iglesia awe mainta. Alza tu rostro sobre tu pueblo, Dios. Alsa bo kara riba bo Y pueblo, que tu Dios. misericordia nos alcance. Bo miserikòrdia alkansá. Prospera cada uno, Dios. Prosperá kada un, oh Mira la Dios. circunstancia de cada uno, Jehová. Mira cirkunstansia di kada un, Mira la ruman. prueba que está pasando cada uno, Mira e Dios. prueba ku kada un ta pasando, En el nombre de Dios. Jesús. En Que nombre tu de Jesús. bendición sea derramada sobre cada vida en Bo esta bendishon- Bo mañana. bendishon wòrdu derramá riba kada bida awe mainta. En el nombre de En Jesús. nòmber di Hesus. Cada vida sea libre en esta Kada mañana. bida keda liber awe En el mainta. nombre de Jesús. En nombre de Jesús. Cada mente sea libre. Kada mente keda liber. Cada alma sea libre ahora. Kada alma keda liber awor. En el nombre de Jesús. En nombre de Jesús. Reprendo todo obstáculo. Reprendé tur opstákulo. Destruyo toda fortaleza del enemigo. Destruí tur fortalesa di enemigu. Y te declaro libre en el nombre de Te Jesús. deklará bo liber den nòmber En di el nombre de Jesús. Jesús. En nombre de Jesús. Liberación en cada mente. Liberashon den kada En el nombre de mente. Jesús. Den nòmber di Hesus. Liberación en cada alma. Liberashon den kada alma. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Recibe de Dios en esta mañana. Risibí di Dios awe mainta. Alza tu mano y recibe Alza unción bo de man i Dios. risibí unshon di Dios. Recibe sanidad en esta Risibí mañana. sanidat awe mainta. Recibe liberación en esta mañana. Risibí liberashon awe mainta. Recibe bendición de Dios en esta Risibí mañana. bendishon di Dios awe Dios mainta. te ama. Dios ta stima bo. Dios te bendice en esta Dios te mañana. bendishoná bo awe Recibe mainta. iglesia. Risibí iglesia. Y yo recibo de Dios en esta mañana. Bisa mi ta risibí di Dios Yo awe mainta. recibo unción. Mi ta risibí unshon. Yo recibo sanidad. Mi ta Dilo. risibí sanidat, bis'é. Yo recibo liberación. Risibí liberashon. Yo recibo llenura en esta Risibí mañana. llenura awe mainta. Yo recibo bautismo en esta mañana. Risibí boutismo Erra awe mainta. Awe mainta, Señor. Aleluya. Recibe, iglesia, recibe. Risibí, iglesia, risibí. Recoge tu maná en esta mañana. Rekohé, skohe bo maná awe mainta. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Toda cadena se cae. Tur kadena ta kai. Toda cadena se cae. Tur kadena ta En kai. el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Declaro liberación. Ta deklará liberashon. Liberación. Liberashon. Eres libre. Bo ta liber. Libre. Bo ta liber. Libre. Liber. Libre. Liber. Oh, esa situación se transforma ahora. Bo situashon ta transformá awor. Bendición desciende sobre tu casa, sobre tu vida. Bendishon ta desendé riba bo kas, riba bo bida. Oh, prosperidad. Prosperidat. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Recibe los dones del Espíritu Santo. Risibí e donnan di Spiritu Santu. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Gracias, Padre. Danki, Tata. Bendice a cada uno que nos está sintonizando, Dios Bendishoná mío. kada un ku ta sintonisando nos, Todos Dios los mío. hermanos allá en Curazao, Tur Dios. rumannan na Kòrsou, mi Dios. Bendícelos. Bendishoná nan. Tócalos, Dios mío. Toka nan, mi Dios. República Dominicana. Santo Domingo. Visite esas vidas, Jehová. Bishitá e bidanan Pues aki, tú Jehová. conoces esos corazones. Aló, Oh, aquí en aleluya. Bonaire. Aki na Boneiru. Todas esas almas aquí en Bonaire Tur almanan aki na que están Boneiru. sintonizando, Dios mío. Ta Que sintonisando tu nos. poder, Señor, Bo poder. descienda ahora Desendé awor. en cada hogar. Riba kada hogar. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Sobre cada una de esas vidas que están sintonizando. Riba kada un di e bidanan ku ta sintonisando. Mando palabra de sanidad Ta manda palabra di sanidat. para Mercedes en esta mañana. Pa Mercedes awe mainta. Para Israel Charles en esta mañana. Raida Charles awe mainta. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Recibe sanidad. Risibí sanidat. Recibe sanidad. Risibí sanidat. Gilberto Pérez. Gilberto Pérez. Dios obra en el padre de Lina, Dios mío, Dios Jehová. obra den e tata di Lina. Su mente sea sana ahora. Mente wòrdu saná. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Visita cada vida, Dios. Bishitá kada bida, Allá Dios. en Perú, Dios mío. Na Perú. En el nombre de Jesús, Nombre de Padre. Jesús, Tata. Que tu gloria desciende. Bo gloria desendé. Que tu gloria desciende. Bo gloria desendé. Que tu gloria desciende. Bo gloria desendé. Que tu gloria descienda Bo gloria ahora. desendé ahora. Sobre cada vida, Riba recibe. kada bida, risibí. Yo recibo de Dios. Sabe ta risibí di Yo Dios. recibo de Dios en esta Risibí di mañana. Dios awe mainta. Yo recibo su gloria. Risibí su gloria. Yo recibo su unción. Risibí su unción awe mainta. En el nombre de En Jesús. nombre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Reconozco que Él me salvó, Alabanza, Señor. me salvó, Gloria a Dios. me salvó. Danki, Señor. Dele gracias. Dun'é danki. Gracias por tu palabra. Danki pa bo palabra. Gracias, oh Dios, por esta mañana. Danki, Dios, pa e mainta aki. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Toda honra y gloria es para usted, papá. Tur honra i gloria ta pa bo, Tata. Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Dios es bueno. Dios ta bon. Dios es maravilloso. Dios ta maravioso. Dios es grande. Dios ta grandi. Dios es poderoso. Dios ta poderoso. Amén, hermanos. Tengo un anuncio aquí, alabanza al Tin un Señor. anunsio akinan. Nos despedimos primeramente Nos ta despedí primeramente de nuestros seguidores.